daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate, saadet numbriga 274, mul ei ole siin mitte midagi rohkemat öelda. Korona? ei. Korona? Kus sa kahtled, mida öelda? Korona? Korona? Ma arvan, et ütleme kommentaar. Ütleme kommentaare, jah. Discordis leidus paar tükki Medved kirjutas, et küsimus suunatud Ragnarile, kuna ta rääkis sellest. Kas Cyberpunk 2077 mängimisel oleks sul valikus ka GeForce Now? Mängid tasuta ja halvema graafikaga või maksad 5 eurot kuus ja saad RTX kaardiga mängida? Muidugi tuleneb ka see, et üks tund mängimist võtab keskmiselt 10 gigabaiti netti. Mõtte koht. Täitsa huvitav, jah. Sest praegu mul ongi see, et kui ma ostan Cyberpunki endale arvutile, siis ma ei saa seda põhjas mängida, siis ma peaksin arvutit uuendama. Kui ma ostan PlayStation 4, siis oleks kõik okei, aga siis ta pole nii ilus, kui ta oleks nagu arvutil. GeForce Now, aga ma üldse kursis ei ole, aga ma kõtan ette, et ta on umbes sama, mis Google Stadia, et sa streamid lihtsalt mängu. Jah, aga ta toimib. See vahe. Aga mängida 5.6 RTX kaardiga põhjas 10 gigabaiti netti. No sul on ju piiramatu, või noh, sul on kodu net, et siis vahet ei... Tegelikult see kõlab päris hästi. Misigi prooviks seda. 5.6 pole midagi ju. Ja net on mul üsna, mis 10 gigabaiti netti kulutab ja mis see kiirus võitav GeForce Now nõutud on. See, mis ta oli vist mingi 50 mega alla äkki või? See, mis peaks olema saada. Mul on teli ja internet nii kui nii ja see katkeb kogu aeg lambistel aegadel. Ikka veel. Jaa, ma sain uue routeri ka ja nüüd hakkas 3 päevaga jooksul on õhtuti. Pärast kella 9, kui tüübid enam telefonile ei vasta vaata, hakkab katkema pooledest tunni jooksul 3 korda. See on vihje, see on uneaeg on. No mul vihan nende peale. Soovitan korra vaadata routerisse sisse järsku, sul on naabrimees ja istub sinu wifi otsas. Ei saa, keegi ära. Ma lihtsalt tahaks vabandada videoversiooni vaatajate, siis ma nokin kohe nina sellepärast, mul nina sees sügeleb. Te jätkake. Ei, me vaatame. Nüüd on piinlik vaikus. Said tehtuda. Jah, aitäh. Jah. Aitäh. Et kui me ei... selle mõttes jah, GeForce Now siigi kõlab hästi. Kui internet, kui teli on mulle... Oota, mis ta oli? $5 kuus või? Jah. Ehk siis põhimõtteliselt aasta peale teeks see ju sama palju kui mäng. Jah. Tegelikult. Ja umbes aasta kui selle mängimiseks, mis lähebki. No ma arvan, et vähem. Okay. Ei, Ragnar on see. Rahaliselt see oleks ikkagi võit selle koha pealt, kui interneti kiirus on piisav, mul on piiramatu internet, ma ei pea arvutit uuendama, ma ei pea mängu ostma. Jah, sa rendid aasta aega mängu ja mängid ära selle ja unustad. Unustad ja mitte kunagi ära. Nii unustamatu mäng, et ma unustas mitte kunagi ja kõik minu arvamused eelmises saate, kus ma maha tegin seda. Wonki ja shit. Aga ei, mõte on tegelikult päris hea. See on isegi asi, ma poleks selle peale ise võibolla tulnud. Isegi peaks proovima. Suure tõenäolisega ma oleks ikka kostnud endale arvutile ja siis mänginud kuskil mingi, et ema plaadi ja siis selle... On mõtlesin, et ema juures. Protsessori tõttu. Ema plaat. Ema plaadi ja protsessori tõttu kuskil... Ema plaat on ahjus. Kõiki põhjas ei keerata. Aga ei, seda ma isegi kaalun. Ma ilmselt ostan ikkagi PlayStation 4-le ka. Ragnar, ma võin sulle nii palju harivalt öelda, et ema plaati mõjuta sinu otseselt sinu arvuti võimekust. Jah, aga kui ma tahan praegu välja vahetada endale protsessori, siis ma pean välja vahetama ka ema plaati. Jah. See oli see seos, mis ma tegelikult lõin. Kui ma võtan selle ette, siis ma ostan mingi täiesti uue ema selle prose, aga siis ema plaat automaatselt vahetusse. Eks siis me lihtsalt ei viitsi sellega tegeleda praegu. See on mõistlik. Kus nagu, ma olisin Death Stranding, et arvutile või? Oh my god. Kus juures rääkides Death Strandingust? Tegin kohustus siima prioritel ära. Nii. Aga Death Strandingu PC spekid või see nõutud spekid ei ole üldse hullud. Cyberpunkile? Ei. Death Strandingule? Jah. Ei ole, jah, vaatasin. Ja sellel Horizon Zero Dawnil on täpselt samad. No sest mootor on sama. Ja esimese inimesed juba mängivad Death Strandingut tegelikult arvutil. Ja ütlesid, et üks suurim asja, mis sa tähele paned, on see, et ilmselgelt see pole loodud arvutile. Sest sa saad muuta settingute sämmi liikumise kiirust. Kui on by default liikumine ja ta peaks nagu kindima rahulikult, siis tegelikult see tundub nagu jooksmisena.
sest ta on loodud 30 FPS PlayStation 4 jaoks. Ja see tundub, et on palju kiirem. Eks siis mänguanimatsioonid ei ole loodud 240 FPS jaoks. Üks Kotaku ajakirjanik mängis 240 FPS ütles, et see maailm nägi väga kõik ilus välja, aga liikumised olid kuidagi veidrad. Ja seda on sisse pandud settingud, kus sa saad seda kõike muuta. Okei. Cool. Et jah, mulle siin oma aasta eelarve ära kahe mängu peal. Aga kusus sulle peab see mäng ikka räigelt meeldima, et sa oled nagu nõus ostma seda arvutile ka veel. No ma tegin ta läbi konsoolil, nüüd ma teen ta läbi nagu rushin läbi siis sellel arvutil. Ilmselt ma näperdan ja tinkerdan kõik asju, mis seal on. Tinkerdan. Mis puudutab settinguid. Kinistama. Ei, tõesti, tõesti meeldis, jah. Et jah. Kusus siin ma tundub lihtsalt asi, mida ma kavatsen kõvasti mängida. Kuigi ta tuleb 17 juuli veel, jah. Jah. Ma saan teda alates 23. Mängima kõttelus. Miks? Sest ma olen Hiiumaal. Ja ma ei võta sinna. Aga sa saaksid selle kaas võtta? Jah. Mõttekoht? 15. juuli saab teha seda preloadi. Jah. Vaatasin. Aga ma ei saa ikka siis teha selle pärast, et Hiiumaal pole netti, millega sa, piiramatud netti, millega saad alla laadida. Mis telefon. Mobiilse internetiga. Mul tuleb siis viie tunni jooksul tuleb siis telijalt mingi 10 teadet, et sinu arve tõuseb. Place'i kõrreti. Ei, sa laad ju alla ta enne. Aga ma ei saa. Ja selles ongi case. Kui ma lähen 14 õhtu ära, mõndu sul nii kui pole vähe. Aga tead, üks variant on veel. Sa saad kasutada ja seda, mis iganes see rakendus oli arvutile ja sellega striimida enda konsoolist. Mitte PlayStation Now. See mingi... Remote play. Remote play, jah. Võtad läpaka kaasa. Et on konsooli tööle, et ta teeb automaatse preloadi ära. Jah. See on see variant. Variant on sitaks. Ja siis selgub, et konsool läheb kodus põlema. Seda ma kardan küll, jah. See on nagu veitsuke. Eks siis selles on kuskil looduse keskel... Kass läheb peale magama. Jah, aga selles on kuskil looduse keskel... Ootu kohe. Selles on kuskil looduse keskel puhata ja metsas käia, siis ma istun toas ja mingi kuskil. mul kass suuri ära vahepeal, et ma enam PlayStationi peale olla ei saa. That's sad. That's on mis kurb, jah. Vist oli mürgitus. Et ei tea, kuskil naaber keegi tegeles mingit rotide hiirte mürgitamisega. Ühel õhtul oli ta halb olla ja siis hommikul leidsin pärandalt. No nii. Cyberpunk. Oh my god. Oh my Jesus lord. Jesus Christ. See oli laetud. Mm-hmm. See oli laetud moment. Rääkides laetud asjadest, siis Frozy kommentaar. Ma lihtsalt ütlen, et ei pea tegema neid üleminekuid. Väga cringe on. Aga vastulauseks, me tahame. Jah. Meile meeldib. Meile meeldib. Rääkides üleminekutes, meile meeldivad cringe. Meile meeldib cringe. Ja sellepärast me teemegi need üleminekud, et tuleksid veel sellise kommentaare. Sa võid üleminekute peal pausi panna või edasi kerida. Aga siis sa pead teadma, et need tulevad. No tuleb panna timecode'i. Ei, sa laed episoodi alla. Kuulad ühe korra läbi, siis lõikad nüüd välja ja siis kuulad nagu päriselt nii-öelda episoodi ära. Ilma kõrdi üleminekut, et ta. Jah, see on umbes nagu, see on nüüd väike paid promotion, umbes nagu tõde õigus, mida saab reedel 10. juulil kell 7 kinos artis näha. See on 15 minutit lühem versioon. Mis seal lühemaks on lõigatud? Seda peab nägema kohale tulles. Et reisjöör ja senarist Tanel Toom tuleb kohale enne ühinime räägib minugu koos siis, et mis on, miks ja kuidas ja mis jaoks ja mis selle taga oli, miks ta on lühem. Ma tahaks teada, kas keegi nagu reaalselt läheb seda filmi vaatama ka või? Jah, et sinna vastu saab piletud otsa juba. Praegu 50% nii kui nii, et vaata sisse saamise puhul, et see on, mis läheb kiiresti. 50% sisse saamise puhul. See oli praegu... Ja, see oli cringe üleminek minu poolt. Ei, Ragnar, see oli väga intrigeeriv, täpselt nagu Õhtuleht, Eesti kõige suurema tiraasiga ajaleht. Kas on? Tiraas on küll hea kõige suurema. Jah. Pole paha. Räägime mängudest. Jah.
Allan, sul on tühjus. Jaa, mul tuli alles stuudiasse sõites tuli meelda, et aga ma ei pann mängi kirja. Oh, wait. Videomängud? Jaa. I don't play those. Peamine rõhk on jätkuvalt The Last of Us 2-le läinud New Game Plusiga. Okei, okay, ära, nii palju okay. on usalda sellega. Sinu oma on kõige tundlikum mikritest. Okei. Okay. See võib iga hetk tulla. Lahti sealt standi küljest. Selge. Laetud kommentaari. See... Ma hakkasin kusjuures The Last of Us mängima koos selle guide'iga, ehk siis vaatad, kus kõik need asjad on. Sellepärast ma läksin nagu sinna chapterite valikusse tagasi, vaatasin, et näiteks lähed Seattlesse seal selle värava juures. Mm-hmm. See on piisavalt veig, et ei ole nagu spoiler, aga selle värava juures on see teema, et seal, nagu, seal peaks olema mingi jõhkralt asju. Ja ma olen nagu seda kaks korda mänginud juba varem, on ja siis vaatasin seda nimekirja ja mõtlesin, kus Türi, Paide ja Viljandi need asjad üldse saavad olla. Ja siis lugesin seda kaidi ja seal kaidi oli nagu väga viimase selle kuradi asukoha kohta öeldud, et okei, okay, we're gonna do some galaxy brain shit now. Ja see oli see teema, et sa võtad selle elektrikaabli, mis seal on, ja mitte ei viska seda üle aia või nagu ei pane seda kuskile stepslisse, vaid viskad üle selle kuredi juhtkuubiku, kus need kuredi paneelid on, ja siis teiselt poolt ronid ülesse katusele ja siis leiad asja. See on nagu juhtme abil ronid üles. Juhed kasutad nagu põhiline kõijana. Põhiline on see, et ma enne saadet Ragnar rääkisin ka, et ma olen fotomoodiga nagu käinud, vaadanud, igalt poolt, mitte kuskil ei paista. Me isegi see katus, millest sa praegu rääkisid, ma vaatasin seda, seal ei olnud mitte midagi. Sest fotomood on ära kaistud sellega, seda ei kasutada vist asjade leidmiseks. Bastards. Aga samas ju väga loomulik, et juhe, seda saab kasutada nüürine. Jah. Jah, aga lihtsalt isegi see, kui ma nagu mängus sees läksin sinna kuudi juurde, ja keerasin nagu kaamera niimoodi, et sa näed ikkagi sinna katusele, seal ei olnud mitte midagi. Ei tea, jah. Et kuidas see nagu loogiline on, et ma ronin sinna üles, siis on need asjad olemas. Kui ma vaatan sinna, siis need asju ei ole. Aga peale seda ma hakkasin mõtlema, nagu, sest ma olin peale mängu ilmumist näinud mingid erinevad kiffe, kuidas vennad demonstreerivad selle kaabli füüsikat, et viskavad selle sealt kuubist läbi, et kuubikust läbi ja tõmbavad no, pingulevad läbi akna ja midagi siukest asju veel mõtlesin. Nagu okei, okay, Naughty Dog on nagu detailsuse poolest tuntud, aga milleks, nagu, kellele seda vaja on ja siis nüüd vaatad, selleks, selge. Ei, päris huvitav, jah. Ilmselt ma pean naasema ka siis chapterite valikusse ja siis hakkama guide järgi tegema. Sa võid selle saates mainitud alla panna selle linki ka. Ta vaika, ma kasutasin vist polygoni oma tol hetkel. Ikkagi reedad oma kõik tõeks pidamised ja lähtub no, cheatidest. Ilmselgelt, kui ma olen nagu kulutanud viimased 16 tundi või mis ma ütlesin sulle enne palju ma seda... Jah, 16 tundi. Ja ma olen alles day 2, siis... Alguses. Jah, põhimõtteliselt on see pole isegi mängu keskpaik, siis... ja olen otsinud neid asju, siis ilmselgelt, et ma ei suuda neid nagu niisama leida. Nii olemas. Ma ilmselt mina seda asja üldse ette ei võta, sest mind ei huvita. Aga jah, selles suhtes ma olen jälle... See on mingi situatsioon. Sellega nõus, et see ei ole nagu... Mees, teist korda Death Stranding, kui mängib seda. Lästa vast kahe kollektibles, juhu. Ega ma olen Death Stranding, et nagu seal ma tiinud ka ühtegi, ma isegi vaadan, mis trofeesid seal on. Aga see lihtsalt, et see nagu see veedad võt selle mänguga rohkem kui peaks. Platinumi kättesaamiseks see guide ilmselt ei ole jälle samas aus, aga noh, ma arvan, et seal ilmselt ei leiagi neid niisama. Ei, ma arvan, et siin ei ole reeglid. Sa mängid selle ühe korra läbi, siis on juba nagu, siis all bets are off. Aga New Game Plus ise on ju, ma saan aru, äge. On, jah. Lihtsalt ongi see, et kui sa nagu spetsiaalselt jääd sinna nagu aladesse neid asju otsima, siis ta nagu... Ei ole enam nii, aga kuna sa ei saa mingeid relva upgradeimise juppe ja asju. No see pisike pinge aga pärast. Kõik need tabletid, mida sa üles korjad ja kahe suupoolega krõbistad, on täiesti mõtetud juba. No neid sa ei saagi, need kaavad ära kus juures. Kui sul kõik skillid ja relvad on nagu upgradeitud, siis sul kaavadki need jupid maailmast ära. Ma pole lihtsalt tähele pannud seda. Saaka ainult neid, mis sul jääd korjamata. Jah. Ei, no ta lihtsalt genereeri sulle siis. Jah, täpselt.
et sulle jäävad käinud collectible'id. Okei, see on väga hea. Mul jäävad ju... tähele lihtsalt. Mm-hmm. Mul jäid safe'id puudu mõned ja need workbench'id jäid puudu. Mm-hmm. Et, komiksid, või nii mitte komiksid või? Kaardid ja, ja mündid ja värgid. Mündid, spoiler. Mündid ei ole spoiler. See on lihtsalt collectible. Ma ei usu, et sa kaarte kõiki kätte said, sest seal on... Väga, väga kummalistes kohtades on meil kaarte. No kõige see võibolla või... Pead väga spetsiifiliselt vaatama. Miks näiteks suhteliselt alguses on üks kaart on põhimõtteliselt nagu prügi sees, seal täiesti lampi leidsin selle. No kui sa nagu niisama jooksid, sa ei näegi seda. Mm-hmm. Kui sa mingi roomates lähed ja taskulampi valgus sinna peale läheb, sa näed seda kergelt helkima, sa mingi prügi keskel. Üks on see, et sa pead tagasi minema ja see autokna sisse lööma. Ja. Sa oled nagu leveli alguses, aga see, nagu see kaart jääb sinu selja taha. Ja. Et sa ei pea nagu, sa nagu üldiselt ei pane tähele, et nah, kui ma sinna peaksin minema. Auto, kusjuures isegi kummali on see, et mingi väga spetsiifilistel autodel saab ainult klaasi sisse lüüa. Mm. Teistel hakkad lööma, siis tõmbab noaga lihtsalt kriipsu akna peale. Nii, lihtsalt tugevamad aknad. kvaliteet lihtsalt erineb. Ja. Mul on küll enamus akna, ma sain puruks teha. Ja kriipsude tõmmanud on lihtsalt see, et nagu lööb kurikaga mööda sellest mm-hmm. näiteks või midagi laadset. Aga ma tegin lähtsalt läbi teise osa. Mm-hmm. Mul väga meedis. Mm-hmm. Et, see on positiivne. Mm-hmm. Sellest saab kunagi pikemalt rääkida, aga jah, see viimane faas. Mis sest? Detailides lasku. Ah, ma kuulsin Detroiti, mõtlesin, mida fucki, nagu miks? Kuidas see siia, okay. siia nagu puutub? Okei, okay, lõpp ja kõik see, ütleme, viimased chapterid mulle väga, väga istusid. Mitu pisarat sa see kord maha poetasid? Kogu mängu peale tegelikult väga palju jõnki. Et alguses oli siis alguses oli pigem nagu šokk, siis sealt nagu seda pisaraku sellist ei tulnud. Pigem need järgnevad momendid Elliga nagu üksi, kus ta mõtles, et juhtunud sündusega. Mm-hmm. Ja siis öösel ärkasid ja siis, mis õhku ja äkitsid hakkasid lihtsalt pisarad voolama. Sain ka flashbacke. Mm-hmm. Kuulas ühte lugu seal. Mm-hmm. Aga ei, see lõpuosa vahepeal tekis küll tunne, et nüüd saab läbi. Nice, mul on mäng läbi. Siis mingi, mida? See läheb edasi. Mm-hmm. See oli küll spoiler. No, see on selline kergendustunne, see et kurata seal läbi. Ei saagi. Väike spoiler. Mängi seal läbi. See ei ole spoiler. No see on ikka see on kõvasti rohkem spoiler kui mündid või ma ei tea, mis pask, mida me veel oleme maininud siin. Kaart prügikastis või... Ja. No nii kui nii, see on ju mäng, mis mängib... Asjad katu sellest. Mängi ootustega nii kui nii, et selle koha pealt. Mm-hmm. Aga sellest vihkemisest ma seda enam praegu aru ei saa. Ma saan aru, et ma mõistan, miks see reaktsioon selline võibolla on, mm-hmm. aga... Tegelikult, ma ei tea, kas meil uudist all on ka Last of Us'i kohta midagi mm-hmm. on. Okay, siis räägime seal edasi. Mm-hmm. Ma eeldan, et sul on see, mis eelmisel nädalal väga aktuaalne oli. Mm-hmm. Aga ma olen veel mänginud siukest asja nagu Warhammer Vermintide 2, mis on siis... See, kui see first personis mingi rotte tapada. Jah, okay. See on siis põhimõtteliselt on ta Warhammeri universumis toimuv Left 4 Dead, ütleks siis kõige lihtsamalt. Mm-hmm. Aga hästi lahe on, väga ilus nad välja. Ütleme niimoodi, et isegi nagu, sa ei pea otseselt sõpradega mängima. Mina viimati mängisin siis Jan Risti streamis seda koos Janiga. Mhm. Aga muidu ma olen seda veel üksi mänginud siis täiesti suvakatega ka, et juba hea mõnus ajaviide on. Oot, seal on nagu AI komponent olemas või? Seal on põhimõtteliselt see, et kui sul mäng nii-öelda ei saa päris mängijaid täis, siis sulle asendatakse ta botiga. Või noh, kui keegi nagu kesed matchi ära dropib näiteks. Jah, või okay. siis kui lahkub, et siis kohe on asendatakse nii, botiga. Nii nagu lefeldeelis. Jah, okay. Et selles suhtes on nagu hea. Hetke võtjad välja poole, kui te lahkute. Aga jah, ei, selles suhtes, et soovitan mängida seda, ei maksa ka just eriti palju punktid ees, oli ta vist mingi 7-8 eurot äkki. Lihtsalt see on nagu mingi jõhker peidetud reklaami saada. Sponsored content. Jah. Vaadake, Jan Risti Twitchis ja ostke enda asjad punktid.ee-st. Suun on vaikselt. Eelistage Eesti mõist. Eelistage Eesti mõist. Aga miks mitte? Põldsama. Selles suhtes, et ma soovitan pigem oske mänge Eesti saidilt kui mingi fucking Grey Market. Mis veel on? Karglas. Karglas?
Ah, see on see kõrges paigaldab. Kõrges parandab, midagi siukest. Ja. Nice. Väga eestimaine, jah. Mm. Car glass. Mm-hmm. Car glass. Mm, ilus eesti kõrge. Autoglass parandab, autoglass paigaldab. Okei, ma saan aru. Ja siis ma olen veel Bioshock Infinite edasi mänginud. No nii, nice. Ma vist hakkan nüüd vähemalt ajaliselt tundub, et ma hakkan lõpupoole jõudma. Kus sa vaigne praegu? Selles algupärases linnas, aga seal toimub revolutsioon. Sa oled rap... See ei ole spoiler. Algupärases linnas. Rapture'is mõtled, no? Ei, mitte Rapture'is. Või mida sa mõtled? Mis no see linn, kuhu see algul läheb. Ei, see on mingi poole peal äkki, või? Kas on, või? Minu arust küll, jah. Revolutsioon. See on üks linn kõik, jah. See kõik on üks suur linn. Okay. Lihtsalt juppidest koos. Okei. Okay. No ühesõnaga see, kus sa selle naisterahva algul ära päästad, sa lähed sinna tagasi. Aga selle mõttes sa oled selle Kolumbia siis algses piirkonnas tagasi. Jah, aga seal ongi see, et sa lähed nagu sellises aega, kus sina oled nagu selle revolutsiooni algataja ja siis seal vahepeal nagu twistib see nagu ajaliin täiesti ära, et sa lähed ju vaata pidevalt nendes ajalõhedes edasi. Uuesti mingi, mul hakkab see vaikselt see lugu meelest ära minna. Jaa, sama. Ta on hästi segane enda vahepeal. Ta oli seal postritel ise see bukker. Jaa, just. Okei, siis võib-olla mingi 2-3 tükka. Jaa. Tegelikult seal päris mütlemist. Kummitusega sa ei ole võidelnud. Ei, siis see tuleb, siis tuleb, jah. Ja seal on veel mingid hästi pikad osad, pigem ühe koha peal oleb, mis võtab hästi palju aega, vähem mul võitis. Aga... No praegu ma olen mingi 11 tundi mänginud seda. No ta ongi vist mingi 13 tundi vist oli näitis, vähemalt How Long to Beat näitis, et 13 tundi vist oli. Sten võib üle kontrollida. Aga oled sa sellest loost nii vaimustuses nagu omaaegse kriitikud, kes nimetsid seda Citizen Kane of Gaming või midagi? Ma ütleks, et see lugu ei ole midagi otseselt erilist, pigem on see mängitavus on lahe ja see universum on vinge. Yeah, Et on nagu äge mängija selles suhtes, et ma arvan, et ta, noh, ma ei tea, kui populaarne ta omal ajal oli. Väga. Bioshock Infinite, How Long to Beat, Main Story 11.5, Main plus Extra 15.5, Completionist 27. Yeah. No, ma olen seal... Ragnar 43. Aga ei, selles suhtes mulle reigend meeldib see ja ma nüüd võtsin Xboxile sooduka ajal, võtsin kogu selle collection ära, et ma mängin siis esimese ja teise osa Xboxil läbi. Aga siis need mängid kohe pärast Bioshock Infinite läbi tegemist siis selle Pyrolitsi 1-2 läbi? Ja. Mul lisapakke PC peal ei ole, sest ma ostsin kõige selle tavalise. Ma ei teanudki kus juures algul, et Bioshockil mingid lisad ka olid. Ta oli 3 tükki tegelikult. Jaa, siis ma haksingi seda Remastered Collectionit vaatama. Aga sa mõtled nüüd Infinitele? Jah, kõigil. Ta oli 3 tükki. Üks oli see mingi Fighting in the Sky, mis oli lihtsalt arena shooting, nagu vastased tulevad järjest, way-based. Aga need 2 tükki Pyrolitsi on konkreetselt loo, story-based, mis jätkavad tegelikult Infinite lugu. Et neid nagu peab mängima, et saada see kogu lugu kätte. Ja need on väga head, minust palju paremad, kui mäng põhimängis. Okei. Ma ei tea, põhimäng on ka väga hea. Ei, on. Lihtsalt ta tegi mingid asju palju loogilisemad, mida see põhimäng teeb. Et ma arvan, et võibolla ma isegi Xboxi peal võtan uuesti selle nagu Infinity ka. Lihtsalt aasta 2020 lihtsalt mängude uuesti läbi mängimise aastast. Jah, aga selles suhtes, et minu mõelest on korona ajal on päris palju häid mänge nagu avastat, mida ma pole vanast ajast mänginud. Jah, kuidagi rohkem aega vaata nendega tegeleda ja neid ette võtta. Ja noh, Last of Us lihtsalt on nii hea mäng, et mul ei ole kahju enda aega raisata sinna uuesti mängimisele. True that. Enne Phantom Paini ma laadisin uust jälle vahepeal. Jah, räägi minuga siis, kui sa mängid. Mõtlesin, mis Phantom Pain, siis tuli meeldab Metal Gear Solid. See on minu suurim kahetsus, et me siin mõni pole seda mänginud. See on tõesti, see peabki olema kahetsus. No ma ostin rinniti veel 3 ääres tiimi, vamma, kui ma siin mõni tööle pannud seda. 3? Mis tiimi? Nii. Jah. Metal Gear... Resident Evil 3. See läks nagu väga kiirelt, räägime Metal Gear Solidist ja ma siin 3 ära. Sama asi nagu, no see käi action adventure healingine. Aga Infinite suhtes tagasi minnes siis jah, see kombat eriti, et see küll ei lähe üldse nagu narratiiviga kokku, aga see on nii fucking äge. Hüppad ja kargad seal, virutad selle konksuga inimestele näkku ja kasutad kõik, mis võimest seal oli, seal oli mingi tulesi nagu ikka. Sul on sitaks neid selles suhtes, et võrreldes esimese osaga on sul nagu neid ikka räigelt palju.
ma saan nagu põhimõtteliselt iga natukese aja tagant jälle mingi uue skilli, mida saab kasutada. Üli vinged on Raven, ka... see vares. Vareseid saad. See oli põhi esi, mida kasutasin, oli see vares. Lihtsamate vaenlaste puhul vares nokivad need vaenlaste suurnuks. Aga siis on mingi, mis vist linnutas nad õhku. See on ka. Ma saan see, et sa lähed kuskile Kolumbiasse, et siis nagu tüdrukud ära tuua, et oma võlgadest lahti saada. Leiad mingi vending machine. Siin on mingi stuff, mida ma saan endale sisse võtta. Leiad mingi vending machine. Nagu esimes Bioshockis. Tüüd tuleb Rapturisse ja siis esimest asjana leiab mingi See on mingi määrdunud nõela süstla ja lükkab sisse. Mingi täiesti tundmatu aine. Okei. Et noh, proovime. Uus maailm, uus koht, et elu on seiklus. Don't mind if I do. Oota, kas sa mängid siis esimese kaks Bioshocki mängisid ka vahepeal läbi juba? Ei, ma ei ole neid üldse mänginud. Aga esimesed... Esimest ma olen võib-olla mingi siuke ühe kolmandiku või pool äkki mänginud. Seda omal ajal tegin kaks korda läbi. Ja ma mängisin, esimest osa mängisin veel niimoodi, et kõik, absoluutselt kõik asjad on nagu täiesti maha keeratud. Siis ma arvuti lihtsalt töödan seda mängu välja. Nüüd on see, et ta näeb ikka kena välja. Aga Bioshock kahel oli päris äge see lisapaks ja Minervast on, mis on tegelikult kohati isegi huvitav või parem kui põhimäng. Kõik põhimäng mulle ka väga meeldis. Aga tehti maha, sest see ei olnud Ta oli lihtsalt more of the same. Kus sellest Ken Levinist on praegu jälle rääkima hakatud? See, kes on siis Irrational Gainsi juht oli ja, ja nagu sa räävid, noh, ise tävitas selle ära. Et tal on tulemas mingi mindbending, mindfuck mäng nüüd, millest räägite tegelikult mingi kolm aastat tagasi äkki. Hakkati jälle vaikselt rääkima, eks? Varsti on tulemas mingi reveal. Ma ei tea, millega see osas ta võib olla muidugi. Plot twist on tegelikult Bioshock Infinite Vita versioon. Bioshock Infinite 2. Ei, Vita versioon. Vita versioon. Bioshock Infinite 2 Vital. Ei, lihtsalt see esimese port Vital. Sest seda promoti vaata kunagi. Bioshock Infinite 3 Vital. Ei. No. Does not work. Räägi, mis sa mänginud oled. Rääkides Mindbend ja Mindfuckidest, siis selline asi nagu Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise. Ma ei tea, minu arust see alapealkirja on veits irooniline sellepärast, et ma ei ütleks, et see väga blessing on muidugi sellepärast, et aast on 2020, aga see mäng jookseb nagu oleks 1987. Kui sedagi, jah. See on järg, mis aastal esimene Deadly Premonition ilmus? Aasta oli siis ammu. 2010 või sinna kanti äkki või? Midagi sinna kanti. Ühesõnaga, see on järg sellele. Peategelene on Francis York Morgan, FBI agent, kes on veits peas soe ja tegeleb mingite müstiliste juhtumite lahendamisega. Nagu Mulder. Põhimõtteliselt jah. Ta on nagu videomängu Mulder. Selles episoodis, kõigepealt see algab mingi 2019. aasta seksiooniga, kus mingi kaks FBI agenti siis intervjueerivad Francis Zack Morganit ja siis räägitakse lisaks muule räägitakse siis ühest konkreetsest juhtumist, mis viib meid ajas tagasi aastasse 2005 kuskile sinna lõunaosariikidesse, kus siis Francis York Morgan hakkab uurima Liz Clarksoni mõrvajuhtumit. Mingi paari tunniga selgub, et või noh, tema jõuab järeldusele, et tüdruku surnuküha, mis oli tema perele kuuluva mingi toidulao külmkambris, sellepärast, et sellel linnal ei ole surnukuuri, varastas ära mingi keegi tehke arvutus 10 feet 10 jalga, see on siis 10 jala pikkune mees nii 16, ei oota varastas selle surnuge ära. Ehk siis see on tõenäoliselt tegija. On umbes 3 meetrit. Jah. Jesus Christ. Sellele sinna, kuidas ta sinna kuridi külmkambris jõudis, oli see, et ta oli hotellis. Tema ka suhtles üks maal. Maalis oli siuke voodoo vend, kes andis talle kaks mõistatus. Üks vist sinna külmkambrisse, teine viis teda kohaliku, ma ei tea, mingi söögiasutus, kus on ka bowlingurada, me salvestasime alla nüüd ka video, vaatasime seda bowlingurada, hästi veider on, see on nagu see positiivne, see tegelikult see narratiiv seal on
jabur, aga intrigeeriv. Tegelased on sellised totaalne nagu siuke what the fuck, aga samas nagu huvitavad, aga lihtsalt see mäng ise jookseb niivõrd kohutavalt, sest see on mingi suure avatud maailma peale ära jagatud erinevate sihtpunkte vahel sõitmine, sul on rula, et siin, seal kiirelt liikuda. See avatud maailm on täiesti mõtetu, vähemalt tundub. Tühi on. See on nii tühi, mingi ma olen mingi 4 tundi mänginud, ma olen mingi 2 autot näinud selle aja jooksul, võibolla kogu selle aja jooksul seal kaardi peal sõitmas. Isegi see antke andeks, aga see kohvik nägi väga tühi välja. No see on nagu okei, nagu sellistele asjadele võib nagu läbi sõrmeda vaata, aga lihtsalt nagu see jookseb niivõrd fucking halvasti. Esimest korda, kui ma sinna avatud maailmast satsin, siis mõtlesin, et mul hakkab nagu veits halb, et süda läheb isegi pahaks. Võib vabalt tegelikult motion sickness tegida. Jah, seal oli küll nagu sõike kõrdist tumbles tükk aega. Ütleme niimoodi, et silma järgi öeldes võibolla siuke heal juhul 15 kaadrit äkki venitas välja, kui sedagi. Ja põhimõtteliselt selle mängule hetkel ongi kõik kriitikud on nagu ette heitnud seda, et tegelikult lugu on nagu, noh, ta on siuke nagu totter, aga ta on huvitav, aga need kaadrid nagu ei kõlba mitte kuskile ja see nagu visuaalne külg ka. See on nagu keegi pani selle 90. Jaa. Aga see ei olnud IGN, see oli mingi täiesti no-name sait. Vaatan kohe. Igates, ühesõnaga see on kolmand isiku vaates avatud maailmaga action adventure, I guess. Ja esimene Deadly Premonition, sellest on saanud kultusklassika. Mul on sellest kusjuures 2 versiooni, üks on Xbox 360 oma ja teine Switchi versioon, mida ma ei ole kunagi tööle pannud. Kas sul Switchi oma on digitaalne või füüsiline? Digitaalne, jah. Okay. Ja minu arust see ongi ainult digitaalsena. Ei, füüsilisena on iga. What the fuck? Okay. Aga mitte Euroopast. No siis ilmselgelt. Ja kohati nagu see narratiiv tundub, või no, ma ei oska öelda, kuivõrd palju on see nii-öelda siiras jaburus ja kui palju on see selline, et oi, esimene osa oli veider, inimesed hakkasid sarmastama, see on kultusklassika, teeme teise osa ka veideraks, et kui palju on seal seda sihilikust. So far tundub, et on nagu siuke enam vähem siiras ikkagi, et siuke good hearted juust. Selles suhtes, et ma olen esimest osa mänginud PS3 peal, mul täiesti digitaalsena see olemas. Või noh, oli, mul PS3 enam ei ole. Aga müüsin maha. Sest liiga palju asju tekis koju. Et kuskilt on vaja nagu ruumi ka saada. Aga ühesõnaga, see mäng oli, esimene osa oli väga huvitav, siis kui salvestasime Steniga videot, siis teise osa puhul lihtsalt oligi see, et ma ei suutnud vaadata seda fucking slideshow. Ja see ongi ka nagu kõige nukram element sellepärast, et tegelikult kui ta ei oleks niivõrd halvasti jooksel, siis nagu mängiks kõvasti parema meelega seda. Praegu nagu surud sealt sellest avatud maailmast ennast läbi, et saaksid nende uute nagu seksioonideni, mis lugu edasi viivad. DualShocker sendis 9 punkti. Wow. DualShocker, see on päris populaarne koht. See on veidi julge hinna. Ja siis skaala teises otsas on US Gamer 1.5. Aga sellepärast ongi kultusmäng tegelikult. Ja. Kõige nukrem on see, et see mäng tehti eksklusiivselt ainult Switchile, et ausates tahaks nagu teiste konsoolide peal seda nagu hea kaadrisagadus aga isegi täitsa mängida. No see on see teema, et ilma Nintendo tõenäoliselt see oleks nagu sündinudki. Aga ma ei oleks ju võinud siis teha parema. Me rääksime videos seda, et loodetavasti parendatakse see kaadrisagadus ära, aga siin räägitakse, et Jim Sterling rääkis nende PR-inimestega ja talle vastati, et ei, me ei kaadse seda parandada. Nagu päris, et te tahate selle mängu eest mingi 60 eurtsi saada, siis te nagu annate siukse pool sita käki välja. Aga esimese osa pool oli samamoodi, aga seda ju, kus see Director's Cut oli ju parandatud versioon. Minust oli küll, nad isegi vahetasid nagu selle kontrollskeemi ära, sellepärast, et see originaalis oli mingi väga imeliku juhitavusega ja siis nad muutsid selle nii-öelda standardsemaks. Ja see teine osa, see Blessing in Disguise, töötab halvemini
kui esimese Director's Cut? No ta jookseb halvemini. Okay. Ta jookseb. Ja no ma ütlen, et selles... See funksionaalsus enam-vähem... 360 okay. peal ta ja PS3 peal ta jooksis täitsa arvestatavalt 30 kaadrit sekundis, mm-hmm. mis oli. Et kas oleks siis on palju... No Switch ju tegelikult põhimõtteliselt on nii-öelda kaasas kanta PS3 või Xbox 360. No, teised mängud ju on tõestanud, et yeah. Switch on suuteline asi. Fucking Bioshockid suutsid nagu jumala korraliku graafikaga Switchile tulla ja mm-hmm. nagu hea kaadrisagedusega. Mm-hmm. Ja siis sõike mängi suuda. No okei, okay, ta on avatud maailma. No jah, on avatud nagu... maailma, aga on ka mängi. Yeah. No, Breath of the Wild on mingi kuridi 3 aastat vana mäng. Yeah. Jookseb nagu kulda. Aga jah, Deadly Premonition 2 kohe kindlasti ei ole Blessing in Disguise. Uh-huh. Siin on nagu siuke intrigeeriv mäng peidus, aga selle mängimine nõuab offreid. Ja võibolla Rob Siembri lähedal olemist. Sa ostad mängu ja sa ostad ka endale ühe ämbri, kuhu oksendada. Äkki selle, ma ei tea, äkki selle Collector's Edition tuleb kus ämbriga. Aga võimalik, jah. Ja. Ja viimasena olen mina mänginud sellist asja nagu Namco Museum Archives Vol. 1, see on siis Namco mm-hmm. retro mängude kollektsioon NES-i aegadest, Xbox One peal mängisin mina. Mängisin päris palju Pac-Mani, natukene Mapit ja siis proovisin kõik ülejäänud asjad ka läbi. Mm-hmm. Paari head mängu, Pac-Man, Mapi, Dig Dug. Mm-hmm. Ja siis palju keskpärasust ja Splatterhouse'i NES-i versiooni mängisin ka, uh-huh. selle Vader. Mingi algab sellega, et mingi chick palvetab surnuaias, uh-huh. siis ta poissõber ärkab ellu ja siis teisest avast tuleb välja suur kõrvitsa pea, kes varastab tütelaps ära. Makes sense. Ja, wow. ja siis nagu sa oled see, kes ellu ärkas ja lähed annad kõikidele mingite uh-huh. koletistele, kollidele molli. Ma ise nägin ka seda kollektsiooni müügis, aga tundus nagu tsipa krõbe. Ma ei tea, mul pole õrne, kui palju ta maksab. Aga sa said pandailt, jah? Pandailt, jah. Okei, okay, see nii-öelda story hind on 16 naela. Okei, okay, seda on vist veits liiga palju, jah. Seda on, sest nagu... Tal on Vol 2 ka. Jah, seda on Vol 2, oota, mõtlen selle nimekirja ette tegelikult, sest seal on nagu hästi palju selliseid mänge, mida nagu võibolla korra proovid ja siis nagu tahaks enda eluga edasi mm-hmm. minna. Sest 16 naela on ju, mis ta on mingi 18 või 19 euri. See on euri. Ju veid sinna alla, jah. 16... Et antke anteeks, aga no, selles suhtes, et isenest need mõned mängud, mis seal on väga head. Palju? 17-78. Nii. No, ta ümardatakse siis kõrgeme yeah. 18. No see on Google vastus ka muidugi, et see võtab mingi universaalselt. Vol ühe peal on Dig Dug, mis on hea. Mm-hmm. Dragon Buster, mis on... Okei. Okay. Ma ei tea. Dragon Spirit The New Legend. Galaxian, mis on nagu suht lamp tegelikult. Mm-hmm. Mappi, mis on nagu sõike... Depends, mulle meeldib. Okei, okay, Pac-Man, mis on klassikaline Pac-Man Championship Edition aastast 2007, mis on väga hea. Uh-huh. Sky Kid, mis on ka mäng. Splatterhouse, Van Paku Graffiti, mida ma mainisin, mis on uh-huh. tegelikult päris uus. The Tower of Druaga, mida ma ei mäleta enam. Ja Xevious, mis on ülipask, uh-huh. mis on nagu fucking sick. Isegi selle aja kohta. See on mm. mingi shooter liigud üles ja siis mingid kujud lihtsalt tulevad sulle vastu. Seal ei ole isegi mingit, mm-hmm. mingit nagu disaini, lihtsalt mingid reaalselt mingid plaadid lihtsalt keerlevad ja tulevad sulle vastu okay. kohate. Ja siis mingi muusika lihtsalt luubib mingi kolme nooti. Sky Kid oli sama gameplay, aga sa oled mingi lohe. Teises kollektsioonis vist oli mingi shoot'em up, mis oli päris huvitav. Teises kollektsioonis on Battle City, Dig Dug 2, Dragon Buster 2, Galaga, K+, Legacy of the Wizard, Mappy Land, Mendel Palace, Backland, Rolling Thunder, Super Xevious, Gump no Naso. Jah. Et ma usun, et kui mõlemad koos oleks olnud 16 naela... Siis võibolla, jah. Siis võibolla, jah. Mm-hmm. Aga ühe eest 16 väljaga on tsipa valju. Mm.
et päris huvitav on vaadata, kuidas vanade mängude pealt tegelikult pumbatakse siia maani päris suuri summasid. Mm-hmm. Eks olen nagu sellest kollektsioonist ka nagu mm-hmm. see nagu Vol 1, see on paar head mängu, aga see nagu ei õigusta seda ülejäänud kollektsiooni ostmist. Mm-hmm. Mitte selle rahaga. Võibolla mingi soodukas, mingi viiekas oleks okei. Okay. Yeah. Siis lebalt. Mitte nõus, et enamus need nimed ei ole mulle mitte midagi. On Pac-Man ikka midagi. Pac-Man ja aga kõik muu. Klaaga tundus ka tuttav. Klaaga on lihtsalt mingi liigutad enda... See on nagu Space Invaders, mm-hmm. aga Namco oma. Aha. Ma kujutan ette, et ilmselt seal on väga paljud mängud, mida ma võib olla lapsepõlves kellegi vanemate tuttavate arvuti peal mängisin, aga... Et nii kollast ju sitte peal mängisid. Aga välimuse järgi. Tõenäoliselt. Ei, ma sain, kunagi ma sain vanemate mingi tuttaval oli see Amiga arvuti oli ka kodus olemas. Mm-hmm. Et seal peal sain ka päris huvitavaid asju mängida. Selge. Aga Ragnar? Tuleb välja, et ma mängisin vahepeal täiesti surnud mängu. Mis mäng? Disintegration. Mis see siis on? Ma rääksin ühes saates. Aa, see oli see, jah, megadega see shooter. First person shooter, kus sa hõljud maa kohal, mm-hmm. mitte väga kõrgele ei saa minna ja sa ei saa nagu lennata selles mõttes, aga mm-hmm. sa saad hõljud ja juhid siis botte, siis kampaania mängus. Ja siis multiplayeris sa teed samamoodi, lihtsalt seal oli vist 4 või 5 või 5 teised mängid kõik. Tuli meelda. Aga ma praegu hakkasin vaatama, palju seda Steam Charge järgi mängitakse, et all time peak on 120 mängijat. Wow, see on ikka päris... Keskmiselt mängib 30 inimest. Tund aega tagasi mängis 7 inimest, 24 tunni piik on 28. Ja see on siis Steam'i põhjal, ta on küll konsoolidel ka, minust Epicu poest seda ei ole, mm-hmm. et äkki konsoolidel on parem olukord. Kohtlen. Aga wow, see tähendab tegelikult, okei, okay, vahevideod on sellised okeid, aga see on midagi nagu puudu, sa kohe sellest aru. Okei, monkey ja shit. Aga gameplay mulle meeldib, see mõttes, et sa saad oma tegelisi suunata kuskile varju ja keda nad ründavad ise, mm-hmm. annad neile selle elusid ja shieldi ja kasutad erinevad granaate ja kõik see. Aga minu vahepealne mängusessioon jäi lambis poorali, sest lihtsalt ühel hetkel tuli teada, et Unreal 4 has crashed ja siis ma mõtlesin, et ma teen uuesti siis, vaatan, et sama missioon osas peale. Mm-hmm. Ma ei tea seda uuesti siis. Siis sama error tuli uuesti? Ei, errorit ei tunnud uuesti, aga error oli see, et ma pidin missiooni, mida ma olin juba mänginud mingi viimased 30 minutit ja midagi mm-hmm. laadset, uuesti nullist tegema. Ja siis mõneme viitsinud. Õige. Sest ma mängin selle eelmise rastusest peal ja ta on, mm-hmm. sellemest gameplay vaist on päris äge, ma kaadan lihtsalt, et ta esiteks seda ei reklaamitada eriti palju ja plus ta on, üritab olla nii niche selle mm-hmm. kohab, et mis gameplay ta on ja mis multiplayer ta on. Et ma ei tea, kuidas vahepeal sellel, mis see oli Bleeding Edge või, kuidas sellel see läheb. Ah, see on see, see on Microsoft. Jaa. See on Ninja Theory, see multiplayer asi. See on... Ma ei usu sellesse väga. Ta oli ka Steamis, eks? Võibolla? Ma ei tea. Ma eeldan, et wow. väga hästi ei lähe. No? Ja ma kirjutasin Bleeding Googlesse ja ma isegi ei taha öelda välja, mis siit Google hakkas pakkuma, mida inimesi googeldavad. Bleeding on... penis. On okay. Ei. Vagina. Ei. Eines. Mis olisid? Vagina. Eines. Kaustelt seostub, jah. Okei. Okay. Bleeding Edge Steam Charts. 24 tunni peak on 42 inimest. See on rohkem, kui ma arvasin. Ja all time peak on 828. 828? Yeah. Jesus fucking Christ. Arvates, et see on mäng, mis on siis Xbox Game Pass, siis seal võib olla olnud rohkem mängijaid, sest on nii-öelda tasuta. Mm, yeah. Kas kuskilt neid Xboxi mängitavusi ei saa välja? Xbox ei jaga neid, jah. Aga muidu on nagu tore, et ma kindlasti mängin selle kampaania lõpuni ja veid selle nii palju kui mängijaid on. Disintegrationid siis, ma eeldan. Jah, disintegrationid. Mitte Bleeding Edge. Mitte Bleeding Edge. Frostpunk ja veids mängisin jälle, sest seal tuli see uued need, mis on see Infinite Mapid nii-öelda. Jah, endless moodi mapid tulid uued. Ja nüüd sa saad mängida nagu alustada, sa saad sildu ehitada. Steamis on kõik mulle vihased selle pärast, et sa maksad 5 eurot lisapaki eest, kus ainuke muutus on see sildu ehitada. No see ei pea saad ostma ja koma on, mis on vihane asjas. Aga tahaks silda, fuck küll. Andaks, ma ei pannud tähele, mis mängus sa rääksid? Frostpunk. Frostpunk. Okay. Seal on näiteks uus kaart, kus sa asud kaljunukide peal. Uh-huh. Sul on teised kaljunukid ümber, sa ei saa sinna üle, sa pead silla ehitama. Uh-huh.
ja ma muidugi keerasin oma mängu päris kiiresti metsa, sest sille ehitamiseks on vaja mega palju terast. Mm-hmm. Ja siis ma keskendusin muudele asjadele ja siis oli see, et nüüd tuli 50 kraadi külma, mul on teras otsas ja ma ei saa silda teha. Ma ei saa kuskilt terast, et kõik metsas suht. Mm-hmm. Aga tõenki väga fun mäng, kui õigesti mängida selle koha pealt. Kui veel proovinud ei ole, siis soovitakse. Seal on nii palju kaarte praegu, nii palju tegevusi, seal on nii palju asja, mis ehitad praegu saad. Mm-hmm. Sa saad mingi külaplats ehitada, shrine ehitada. Peaaegu ei ütlesin selline välja, et ma sain ehitada inkvisiitorid. Mm-hmm. Kes siis, kelle ma saadan siis tänavatele ja hakkavad inimesi siis tapma ja peksma juhul, kui nad ei vasta sinu reeglitele. Kuidas see tundub nii fucking sadistlik mäng? Ei ole tegelikult. Ei, lihtsalt Ragnar mängib seda sadistlikuna. Aga on võimalus minna sadistlikuks. Aga miks sa teed seda? Ei, see on sellepärast, et kui sul kõik, mis sa oled nagu ära proovinud variandid, aga ikka läheb metsa külma tõttu. Mm-hmm. Inimesed ikka ei allu sinu reeglitele, aga sa oled eelnevalt religiooni paika pannud. Siis sa saad tuua inkvisiitorid tänavatele, kes korraldakki sellise usupuhastuse ja teevad alles ainult tõelised usklikud, kes usuvad sinu suure juhi nagu reeglidesse ja... Eks siis sulle ikkagi meeldib olla mingi fucking führer? Ei. Aga no sellel ma ei jõudnud vaata lõhuta ennast sellega, et sellel ma ei jõudnud sellel. Aga seal on nii palju uusi asju, et ma ei tunne seda mängu enam isegi kohati ära, kuigi visuaalselt on endiselt. Ragnaril oli nagu sõrm oli hiire peale, sest ei. Mitte seekord? Mitte seekord. Not this time. Jah, ma olen muutnud mees. Jah. Aga lapsed võin kui vahe. Esimene asjad, me mäng kaks peale. Võtaks mingi seaduse vastu. Child labor. Nice. Child labor. See oli väike throwback ühele kunagi selle saate. Ei, päriselt ma tegin seda, see on isegi throwback, ma tegin seda päriselt mängus. Ma panin child labor, siis tuli teada, et lastel on käed on frostbitten, siis... Panin extreme medical treatment, et saavad amputeerida, aga saad teise käega edasi töötaja. Pange kindad kätte nagu. Sa hiirega sinna liikidele lähed, siis sa näed neid samu lapsi, kes seal kõnnivad ühe käega. Ja sa saad nende peale klikkida ja sa näed nende tundeid, mõtte, kes nad on, kui sa oled päritanud. See on nii õnnelik, et mingi kõrti inimene on jäsemet, et Ega see ei ole asi, mida sa teed kohe, siis kui sa valid endale näiteks laskus, astme, et sul tuleb esimese kahe päeva ära, tuleb 200 graadi külma. Kõigepealt nagu annad neile võlts lootust, et nende elu saab olema ilus. No jah, aga lihtsalt kui sul tuleb kolme päeva pärast 200 graadi külma, sa pead kõik maksimum tööle panema, et selle üle elada. Oi Ane, sina ei pea kunagi tööd tegema, sa oled nii tore, pai. Näe võta, siin on karu. Ei, see oli küll niimoodi, et kui ma lapsed tööle panin, siin inimesega kobisema, et lapsed tohiks töötada. Ja siis ma tegin sinna baari, et jää, me saame juua. Ja siis ma okei. Ja seal veits on need sellised robustsed süsteemid, et umbes, et sa teed sinna siis hooramaja näiteks ja tulevad teatud, et sugu aigus läbi. Palun? Ja saab hooramaja ehitada sinna. Et inimesed saavad ennast rahuldamist. See on... Vabandus, bordell. Sex worker on selle asja. Ei, no, saad seksimas käia, sa saad ennast rahuldada ükskõik kus. Sa ei pea sellepärast lõuma ja minema. Ja teed selle ära ja sa hakkavad sugu aigus levima. Sa pead haiglad juurde ehitama. Sa võid ennast seal baaris ka rahuldada, kui sa tahad. Jah. Ma nägin, üks päev nägin Reddits mingit lühikest videot sellest Oktoberfestist. Mingi tüüp, nagu inimesed on kõik ümber ringi, on ju, lällavad seal, joovad oma laudade juures. Mingi tüüp lihtsalt keset põradat kuseb sinna. Ja siis seal on nagu üks tüüp, mingi teine tüüp, nagu oli ka vist täis, lihtsalt põhimõtteliselt kõnnib sellest joast läbi, ei tee teist nägugi. Ja siis tuleb nagu see ettekandja, noh, selle kõrde seelikuga on ju, vaatab, teeb suured silmad ja siis libastub selle kuses ja siis käib selili. See oli päris halb. Aga ma naärisin, sest ma olen halb inimene. Väga hea, et see aasta seda toimunud, see on koronaviirus, mis korralikult on viinus. Sõnaga, Frostpunk on päris äge mäng. Jah, jah. Kus ta seal ei saa otsalt? Jah, ei saa. Veel. Aga baari saab teha ja just muud asjad. Ja sillad on huvitavad. Jah. Mis ma veel mängisin, oli Mortal Shell. Noh, tästa vastust juba rääksime selles mõttes. Aga Mortal Shell, see on praegu siis Epic Gamesis tasuta beta. Okay. Ma ei tea, mitte minu, et siis kokku on, siis ma sain alguses 10 korda surma ja siis ma reits kõvitasin. Aga peas ägane välja, ta on täpselt nagu Dark Souls. Mm-hmm. Nagu täpselt nagu Dark Souls. Alustad isegi tegelisena, kes näeb välja nagu see default karakter, kellel ei ole mingid riided ega midagi. Mm-hmm. Aga suurine erinevus on see, et seal on see süsteem nagu see hardened mode. Et sa vajutad kontrolli alla ja seal tuleb keha peale kilp.
et kui vastane sind lööb näiteks mõõgaga, sa pead kilbi korraks peale, see kestab teatud aja ainult. Mm-hmm. Ja näiteks sa saad löögi jääl ka seda kasutada, et siis kui sa lööd vastast ja tema lööb samal ajal, siis saad selle löögi nagu ära blokida sellega, et sa paned endale keha nagu kattub kilbiga nii-öelda. Mm-hmm. Ja miks ta Mortal Shell on see, et sa ostsid shelle. Shellid on siis nagu teised inimesed, et eks alustad niisuguse luugere moodi tüübine, mm-hmm. leiad Shelly, kes on lihtsalt välja nagu default karakter siis Dark Soulsist, eks tavane rüütel, võtad tema rüü nagu endale, mm-hmm. mitte rüü, vaid noh, keha selles mõttes. Mm-hmm. Ja surme on ka kahe osaline, mis oli väga meeldiv üllatus. Ehk siis, kui vastasend siin nendeks vormivad ja tapavad sind ära, sa ei saa kohe surma. Sinu see esialgne nii-öelda skeletaarne see kuju hüppab sellest kuhub kehast välja, mis on väga lahed efektiga. Mm-hmm. Eks siis sinu shell jääb maha ja sul on veel võimalus edas võidelda. Aga sa ei saa pärida, sa ei saa erilisi võimeid kasutada mm-hmm. ja kõik see. Aga pärimine töötab väga hästi. Ma vaatasin seda videot uuesti. Ma panen selle saates mainitud alla. See oli hea. Ma otsisin seda selle pärast. Ma räägin Dark Soulsist. Ma mõtlesin, et sa oled väga ei, Dark Soulsi laastas mängus. See on meanwhile, kui Ragnar enda memuaare räägib, siis Sten vaatab Redditis ja kiffe ja muid asju. Mm. Aga ei, Dark Soulsi vennidele, see on ilmselt kohustelik. Ta näeb väga ilus välja, väga mm-hmm. ägeneb välja. Kuigi mängu algus ma eeldasin, et see beta osa on nagu lihtne. Yeah. Noh, lähed sinna, võitled paari vastasega, ongi lihtne. Ja sa näed mingit koobast, lähed sinna sisse, seal on mingi imelik olend, teeb sulle one-shoti. Oi. Uh-huh. Siis umbes niimoodi mõeldud, et sa kindlasti... Oi, kurat küll kõike vaatavad. Oot, kus sa valid selle? Ma vaatan ka siis juba. Discordi saates mainitud alla. Mulle meeldib see, et video hakkab nagu panin mute'i peale. Ja siis nagu lihtsalt ise hakkab häält paha, mute'i nupp on peal, aga ikka tuleb heili. Ei, sul on vaja kuulata seda, see on okay. oluline. Ei, tegelikult ei ole. Siis ei saa. Ei ole oluline. See oli lihtsalt nagu selle appi arvates on see oluline, aga muidu ei ole oluline häälega vaadata seda. Võid ilma ka. Jah, ühesõnaga, jah. Ei, see on Mortal Shell on tasuta ja soovitan proovida. On asja point. Aga sellega oli jälle see, et mina alustasin mängu, siis lihtsalt kõik hästi, seda vastat sest jagu, elu natuke langes. Aga seal on see, kui sa pärid mm-hmm. ja siis kohe lööd, mis on siis vasakpoolne hiireklik, siis ta saad elu tagasi. Mitte kogu elu, vaid teatud osa elust. Mm-hmm. Eraldi nimetus ka sellele mingi resolve, mis iganes. Eks siis ta on Dark Souls tüüpi mäng, asjadele mingid asju kummalised nimetused. Mm-hmm. Ja seda elu tagasi kõik hästi, ma läksin edasi, võitlesin, nägin kuskil kaugel mingi suurt kolli, mõtlesin, et not day, läksin seda teemale. Ja siis ma sain surma ühe korra. Ja siis üllatus, pärast seda järjest, et kohe kõige suvalisemate lihtsamate vastatuse juures surma. Mm-hmm. Et see nagu rikkus ära kogu minu selle flow, et siis ma nagu reiskuitisin panin kinni. Aga muidu on näeb päris äge välja. Oot sa varasemalt Dark Souls oled mänginud? Dark Souls ühte arvutil. Mm-hmm. Aga Bloodborne pole mänginud, Dark Souls 2 või 3 pole mänginud, Sekirot mängisin, see mulle väga meeldis. Aga Dark Soulsi mitte. Hmm. Näe, veel jätad esimene osa. Mis oli see esialgne PC-versioon, mis oli üsna halb. Aha. Eks siis, jah, see oli. Eks põhimõtteliselt ei ole. Näe, põhimõtteliselt ei ole, jah. Mm-hmm. Aga ei, seda kindlasti proovige, saab järgmest, jah, kunagi saata saada. Eks me vaatame. Aga see on kõik, rohkem ma ei ole midagi väga mänginud. See on ju, jah. See on positiivne. See on positiivne, jah. Jumal tänatud. Enne veel kui uudest juurde liigume, siis level1.ee sealt võite leida Kaspari kirjutatud ülipika Shovel Knight Treasure Trove arvustuse, mis on siis kollektsioon, kuhu kuuluvad kõik Shovel Knighti mängud, mis ilmunud on. Uh-huh. youtube.com/level1.ee sinna jõudis Command & Conquer Remasteredi Red Alert video, kus Allan pidavad enda oskusi demonstreerima. Mis on väga... head. Okei, siis ma sain valesti aru. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise, millest me juba rääkisime. F1 2020 Sword Art Online Alicization Licoris Story of Seasons Friends of Mineral Town ja Bloodstained Curse of the Moon 20. juulil kõik need mängud. Ma ei teadki, et Bloodstained nii Curse of the Moon nii vara ilmub. Uh-huh. Ja Death Stranding PC versioon 14. juuli. Uh-huh. Kus juures tahaks mainida F1 kui ka NBA kaanestaarid on mõlemad on, üks on lahkunud juba ja teine on siuke pool vegetatiivses seisundis. Kobe ja Schumacher. Kobe ja Schumacher. Et väga kummaline nagu kaane valik. Kobe valik. No Kobe minu arust on mingi eri versiooni kaane peal.
sest ma mäletan, peaks olema küll, sest mäletan minu arust oli mingi teine tüüp oli. Okay. NBA-st me räägime natuke hiljem ka, aga, aga nii või naa Kobe valik Kane staariks oleks ju suhteliselt mis loogiline. Mis on nagu lihtsalt see nii-öelda siis austusavaldus tema lahkumisele. Jah. Sest ta vist oli kas 16 või 17 NBA-s oli ju ka Kane peal. Ta oli 17, minu arust on paaril korral olnud isegi. Aga ta oli ka ühes ja The Mamba Forever Edition on selle nimi. NBA 2K10 oli ta Kaanestar ja Legend Editioni Kaanestar oli NBA 2017. Ehk siis siis oli ka kellegi teise teise nägu nii-öelda tavalise selle Kaane peal. Ja kus ma nägin nüüd veel kus meil nüüd oligi see kirjas New Orleans Pelicansi Zion Williamson ja Portland Trail Blazersi Damian Lillard on tavalised nii-öelda tavaversiooni kaanestaarid. Me ei ole vist kunagi niivõrd süvitsi läinud ühte spordimängu, et me vaatame kaanestaare. Vaataks kaanestaare niivõrd, niivõrd kindla pilguga. Välja arvatud siis, kui see EA Curse tabas UFC vendasid. Mis näed? Jah. EA Curse? No see oli see, et kui sa oled nagu EA spordimängu kaane peal, siis sind tabab halb õnn. Seda ma naersingi. Ja. Okay. Ja siis ehk siis EA suudab kõik ja, siit. Ja. Ja siis Ronda Rousey ja McGregor mõlemad olid vist koos kaane peal. Siis üks sai vist enne seda, sai pähe, kui ta kaane peale valiti või? Parasi, kas, siis kas mitte ei olnud see, et mäng oli välja tulnud ja mõlemad said suht. Ei, minu vist mitte. Ragnar aigutab juba, tal on igav. Ma uudisin sõna sport. Ma... Sport? Issand jumal. Oleks siis olnud strateegia mängud on? Saab... Oleks siis Death Stranding olnud? Oleks siis Frostpunk saab lapsi kõin tööle panna. Tahan näha töötavaid lapsi. Tööd peab tegema sellepärast, et tööd tehes teenime raha ja raha on vaja, et osta uue põlgkonna konsoolide mänge, mis võivad, aga ei pruugi olla 10 eurot kallimad. Ehk siis kui USAs on see $70, siis see meil on ilmselt 80 eurot. Või siis mingi 75 äkki, ma ei tea. Eeldellimises on osad on odavam. Jah. Aga noh, põhimõtteliselt ikkagi täismängu hind hakkab olema praegu see 70 asemel 80 eurot. No see oli kinnitatud, see sama hinna, see spekulatsioon tuli selle kaudu, et noh, me rääksime korbelimängust NBA 2K, siis NBA 2K21, millest me just konkreetselt spetsiifiliselt rääkisime, 2K avaldas mingi erilise hinnastrateegia ja PlayStation 4 ja Xbox One versioonid ilmuvad ja maksavad $59.99 siis. Siis PlayStation 5 ja Xbox Series omanikud peavad välja käima $10 rohkem kui $69.99. Aga seal konkreetselt ei olnud nagu välja toodud, et kas on et kas sellega kaasneb ka midagi sellepärast, et vaata, et osadel mängudel on need smart delivery asjad ja värgid, et kas on nagu selline süsteem või mitte. Mis on päris täpselt saanud aru. Või siis lihtsalt ongi nagu lihtsalt toorelt ostad selle ja maksad $70. Ja see on, jah. No, kuna ma nii teist sajandi kossin mingi 70 euro eest, Final Fantasy kossin 70 euro eest. Kas sa PC versioon Death Strandingust odavab minu olnud 60 eurot? Ei, ma võtan jah, PlayStation 4 versiooni ma kossin jah 70 euro eest. Steamist oli... Ma vaatan, ma Steam ei checki. No nii. No nii. Hakkab lappama lihtsalt enda paperimaterjali. Aga... nii palju vahepeal, et $59.99 on olnud videomängude standard hind alates 2005. aastast, mis tähendab, et 15 aastat ei ole mängud kallinenud. Aga mäleta, kas me rääkisime sellest, et Sean Layden kurtis, et tööstus on arenenud selles suunas, et arenduskulud pidevalt tõusevad ja mängud muutuvad suuremaks ja ambitsioonikumaks. Andeks, aga kui me vaatame, nagu sa tõid ka Õhtulehe Veerul enda artikliga, et 200 gigabaiti on sul nagu patch, siis see ei pea nii suur olema. Ei, no see on kogu mäng lihtsalt.
No, tänu patchidel. Jah, aga selles suhtes, et ikkagi tegelikuses pannakse liiga palju nii-öelda siis noh, neid detaile ja asju ei kompressita, need pannakse põhimõtteliselt nii nagu ta sul valmis tehakse, pannakse juba mängu, aga neid tegelikuses saab faili suurusi saab kompressida ka. Ja ma olen üsnagi kindel, et need mängu kvaliteet nagu graafikaliselt ei nagu saaks pihta sellega, kui nad nagu väiksemaks tehakse. Mm. Ja teine variant on see, et võtke rohkem aega ja tehke juba kohe mäng, mis toimib. Tehke väiksemad mängud. No ja. Veits selline kvaliteedi nõue nagu paraku tekib sellega, kui hinnad muutub 80 euro peale. Et veits, see tõstab juba standardid ka tegelikult, mis tegelikult, me mängu ootame. Ja. Tegelikult... Praegult juba tegelikult ootaks. Ja. Tõsielu on see, et maksame mängudest pigem vähe. Kas maksame? No selles mõttes, et üldiselt kui sa võtad nagu, no, sellise premium edition mängu nagu The Last of Us 2, siis sa saad selle tegelikult odavalt ju, võttes arvesse, mida sulle vastu antakse. No jah, aga kui see on nagu standard kõikide mängude kohta, mis on full gameid ja full priced. No, no selles mõttes sa võid nagu minna praegu ka kinno ja vaadata sama raha, sest ma ei tea, mingit sitaks head filmi ja siis samal ajal on mingi õiglus sul seal ekraani peal ja siis noh, okei, okay, võibolla see on halb näide sellepärast, et see on entertaining. No, sul on mingi Ramps film, Koti oli see mingi Travoltama, sa vaatad seda mingi 8 eurot, sest noh. No süsteemiks on jah standardne selle koha pealt, et kui sul on mingi see palju see Horizon Zero Dawni PC versioon, mina sain ta 44 euroga. Aga ma olen mingi 50 eurot või 50 eurot. Aga ma sain 5 eurot alla Steamis, sest seal on see Steam sale'i kupong või midagi laadus. Ehk siis ta on 50 eurot. Algselt oli 40 vist või? Algselt oli 40 vist või? Ma sain aru, et see tõsteti. Jah, täpselt. Ja Descending Steamis on 60 eurot. Eks siis ta on veits alla selle teise standardi, mis on siis 70 eurot. Aga noh, mina olen PlayStation ja mängud, et enamalt maksad ainult 70 eurot. Veits tekitas küll nagu kosus Simo Ossimine tunda, et nagu 70 eurot. Ma juba käin siis 90 välja, ostan selle kallima versiooni. Ei, ei, ei tõusa kesi. Et... 80 oli ju kallim versioon. Oli, jah. No igates, ikkagi tõusnud. Aga ma saan mingi teema juurde. Nice. No selles suhtes, et mina vist eeltellisin selle Deluxe Editioni. No. Okei, rahabas. Ma tellisin muidugi digitaalselt. Ma ei võtanud. No, ma tellisin ka. ma ei viitsi plaadi peale enam oodata. Aga selle mõttes, no PC hinnad jäävad ikkagi moodlikuks selle koha pealt. See moodlikus jällegi tõuseb selle koha pealt. See on ka aru saadab, et kui kõik... See võib märkida see nii-öelda topelta mängude tõusu. Kõik need Steamis on seilid. Kas ma olema arutan sind, aga ma ei tea, äkki keegi seletaks mulle, et miks jätkuvalt on see, et konsooli, sama mäng konsoolil on kümnekas kalli kui arvutil. Miks see nagu nii on? Kas see on väidetavalt see, et konsoolid on raskem siis nagu tuua seda... Ma eeldaks, et... Retail value on tal kallim lihtsalt. See annab talle juurde seda hinda, ma pakun. Okei. Okay. Selle koha pealt, et kui arvutil enam jaolt ikkagi ostatakse digitaalset versiooni, siis füüsiliselt kujul tuleb ikkagi see juba see pakendushind ja see transporti see tõstab selle, ma olen 10 kuna sinna juurde juba. Jaa, aga samas... Kui sa võid osta jah, PC-ile ka plaadi. Last of Us 2 oli füüsilisel kujul oli odavam, kui oli digitaalsena. Oli jah. Jah. Mina ei tea, mina maksin Last of Usi eest väga palju. Mina ei maksnud algul sitagi. Aga see eest maksin hiljem. Mina maksin topelt selle mängu eest. Ha, miks ma digitaalse osin siis? Maksin füüsilise ostaja vähemaks. Sõnaga peab rohkem tööd tegema ja rohkem raha teenima, et saaks omal lubada mängud ostmist. Jah. Aga üldiselt jah, ma arvan, et ei peaks mängud kallima tooma. Nad on juba niigi. No kuna mingi 100 euro peale tõusevad, siis juba tekib küsimus, et... Samas see ei pea endal igat mängu ostma. No ei pea. See on... Aga ikkagi jätkuvalt isegi... Aga tahaks tarbida! Tahaks tarbida nagu tõeline mutrike kapitalistlik masinas. Selles suhtes see Microsofti lähenemine selle Game Passi osas on nagu nii-öelda...
tarbijasõbralik õilis õilis tegevus on see. Õilis. Samas alternatiiv ongi, et selle mingid GeForce'i peal, GeForce näo peal, mingid PlayStation näo peal, mingid Xbox Game Passi peal, mingid Google Stadia peal, kui ta töötab. Väidetavad, siis ma ei ole need probleemidest meegi kuulnud, et aga kui ta ei tööta, siis ta ei tööta. Keegi vist väga ei mängi, sellepärast sa pole kuulki midagi. Aga ütleme, need alternatiivsed valikud on soodsad versioonid meil nagu olemas. Kuidas võisid teenused, et kui tõesti pole seda tuju või raha või tunnet, et maksaks 90 või 80 eurot mängu ees, siis ära maksa. Maksa palju see... Samas on ka tegelikult see probleem. Mini kinno, 8 eurot pilet. Samas on minu meest see probleem ka jätkuvalt õhus, et demosid ei ole kuidagi enam... Või nagu hästi vähe on. Selles suhtes ongi see, et näiteks ma tahaks Tsushimat mängida või noh, ma oleksin võibolla isegi nõus ostma seda, ma ei tea, ma tahaks kõigepealt proovida seda, aga ma ei saa proovida, ma pean ostma selle mängu 70-iga, et teada saada, et see mäng mulle ei meeldi ja siis nagu ma olen põhimõtteliselt 70 eurot lihtsalt prügikasti visanud. Aga siis sa mängid selle nii võina läbi, sest sa maksid see raha eest. Aga noh, ma ei mängi. Sul on võimalus vaadata YouTube'ist videoid sellest. No jah, siis ma pean ootama. No aga siis, jah, see ei anna sulle seda täitada. Tõsi. Aga sa pead usaldama lihtsalt seda, et see on 70 eurone AAA toodang, mis vastab, peaks vastama kõikidele paika pandud. No sitte kujunud sõnadetele. Ja see sitte ole nii. Ei, ma ütlen, et sitte ta vastab sellest, et kõik kolmika mängud ei vasta mitte kunagi. Selle nii-öelda... Mitte kellelegi ei vasta. Yeah. Noh, siis me oleme kõik ju Fallout 76 mänginud, et... Mis on muide Game Pass, siis... Millest tuleb seriaal ka? Jah. Ja Ghost of Tsushimast räägime järgmisel nädalal. Jah. Siis embargo on läbi juba. Jah. Teisipäeval peaks arvustus tulema. 14 juuli oli see. Piks mäng on. No, eks ta mingi siuke 50-60 tundi on. Kahjuks Ragnar, ma ei saa sellele vastata, sellepärast, et embargo ei luba sellest selle hetkel rääkida. Ma just rääksin sulle. Kas see on mäng? Jah, see on mäng, mida ma mängin. Nii palju ma tohin öelda. Kas see on mäng, millel on pikkus? Pikkus laius. Pikkus laius. Pikkus laius. Liigume edasi. Oota, mulle teile. Tok lahti. Assassin's Creed Valhalla gameplay video lekkis. Alla vaatas seda, mida sa arvad? Ma vaatasin ka. Ragnar vaatas ka seda, mida sa arvad? Mina vaatasin ainult klõpsin läbi. Ma vaatasin kõik läbi, mis lekkisid. Mul ei ole mõtet siin arutada, sest ma ei viitsi jälle neid kuredi Ubisofti fanboyde kommentaare. Allan, palun avalda meile enda aus arvamus. See aus arvamus filtreerimata. Ma ei hakka ropendama siin, aga mõtlen, et... Minu ootus selle mängu osas oli väga kõrge, nagu reaalselt. Ma mõtlesin, et uus generatsioon põhimõtteliselt ja võib olla nagu Ubisoft järsku pingutab veidi. Ei, te teete fucking jälle seda sama, te teete kuradi täpselt selle sama mängu. Ei, ma olen nõus. Need klipid kõik. Okei, värvide poolest ja looduse poolest meenutas nagu väga, väga Witcher 3. Aga kõik, mis puudutab animatsioone, liikumist ja nii edasi. Kogu see mehaanika üles ehitus, kõik on täpselt. Kõik on nagu Odyssey selle koha pealt. Mis Odyssey isegi Origins. Algus, kui ma hakkasin seda vaatama, siis mul oli sõik tunne, et ma vaatasin Odyssey gameplayd. Ma olin ilmeksimatult, lihtsalt on hästi flip toimunud ja veits uued värvid ja mis iganes... peale pandud sinna. Et te võite mind heitida palju tahata, aga selles suhtes, et vaadake nagu ausalt sellele asjale otsa Ubisoft lihtsalt lüpsata, et iga aasta täpselt selle sama mänguga raha. Ei, no see laevaga sõitmine oli päris tundus, et sa ise ei sõidagi tema kotseliselt, et ma sain aru. Sest see video, mis seal tundus, et sa lihtsalt seisad seal kuskil, mis iganes laeva need nimetused on, otsas. Kumbas otsas? Mis on vöör ja ahter. Ahter, vööris siis äkki või? Jah. Sa võid inimkeeles ka öelda, et ees või taga. Seisab lihtsalt laeva ees ja ma saan, et ta just ise seda juhtunud, see on nagu armee, mis liigub automaatselt. Vahet ei ole selle. See, mis sa teha said, oli lihtsalt braceida siis, kui need põlevad nagu noored langusid. Mida teha? Braceida. Mida teha? Brace. Mida teha? Kui sa mängi... Eesti keeles poluks. Mida teha? Tõmbab kilipi ette, siis ükski inimene ei saa käe selle noolega pihta.
eks siis Odysseus oli põhiline asi. Selle asja nimi on kaitsta. No, aga see, et minu Cassandra röökis, aga brace! Mulle jäi nagu meelde see, et brace. Mis mulle sealt meeldis oli võibolla see, et sa saad seda kindlust rünnata enda meeskonnaga selle, kuidas te eesti keeles on, inglis keeles on ta battering ram, aga rammimis ongi mingi rammimis toigas või mis toigas mingi kõrdi fucking palke toikaga lähed toksima sinna battering ram ram lihtsalt rammiga Ei, see oli päris tuus, et sa ei tee seda üksi enam. Et sa oled ikka meeskonna. Nüüd sa ei tee üksi seda, nüüd lisati selle kaasused ka. Aga üldiselt selles suhtes, et see oli nagu väga minimaalselt nagu uuendusi oli. Ja nagu... Ma tahaks, et mulle meeldiks see mäng, aga ma ei saa kuidagi nagu öelda, et mulle see mäng selle esimese 30 minuti puhul nagu meeldiks. Ja ma olen mingit üllatust, et nagu visuaalselt või gameplay mõttes disaini mingi filosoofia mõttes on midagi teistmoodi. Ütsi ka, me läheme algusaastasse tagasi, et kuidas nagu Assassin's Creed töötas ja kõik see. Assassin's Creedid on väga head, kui see Jaa, aga see on lihtsalt... Aga nad ei töötanud hästi. No, jah. Paremini kui praegu. Aga ei, ma kindlasti mängin. Esimene osa ju oli suhteliselt nagu korduv. Väga. Et kui sa selle hobusega ringi jooksid, see on nagu põnud kuskil midagi joosta jäädati ka. Ja siis teise osa suurim muutus. Ei, mitte teise osa, vaid selle Brotherhoodi muutus oli see, et sa said hobusega linna vahel sõita. See päris tuus. Jaa, aga see on ikkagi jätkuvalt juba mingi 10+ aastat tagasi, millal see mäng ilmus. Et seal nagu saab selle andeks anda. Sul on olnud aega mingi 10+ aastat, et nagu enda mängu edasi arendada. Aga sa nagu väga ei ole teinud seda. Ei, no arengut on näha, see, mis ta näeb ilus välja ja kõik see, aga ta näeb sama sükkane kohati puine selline... Mis sa selle ilu... Ma küsin aus, mis sa selle graafilise iluga teed, kui sul nagu sisu on ikka kõnts? Jah, kui me räägime nüüd disaini sisust, aga mängu sisu võib olla väga hea. Oot, selles gameplays oli vist nice vikingi. Jah. Ma olen siis enda aru, et ta nägi veel nagu mees. No mäng, see gameplay video algas selle, et sa näed tüüpi selja tagant. No siis me tükka aega ei vaadanud, kes selle sõidab. Aga kombat. Kombat, jah. Poisi kombat. Kombat, ei. Sa said aru, et see oli muutunud. Ei, see oli täpselt nagu odusse. Et sa pärrid samamoodi ja ründad samamoodi, see on ootamatu kiired rünnakud. Eks siis arvati peal mälle mäsin seal mingi number 1, 2 ja 3 erinevatel aegadel. Kõik sama. Et jah, ma ei ole üldse sille sõna. Ma olen kuidagi... Mul nagu reaalselt, ma ütlen aus, et mul oli see mängu puhul nagu väga kõrged ootused, nagu tõsiselt. Esiteks viikingite teema mulle räigelt meeldib, uus generatsioon tulemas mõtled, et nagu fuck yeah, äkki Ubisoft nagu teeb midagi uut, ei. Absoluutne, ei neil ole nagu uus generatsioon. Aga selles mõttes ta võib muidugi olla selle hea mäng, äkki täna see lubadus, et me võtame ära selle klatteri sealt, et kui Marie Kondo seda vaataks, et This place is clean, või tidy, või mis sellest. See oli Netflixi referents sellest saatest. This brings joy. This brings joy, jah. Et see, mida sa lubasid, võtavad ära kõik need lisamõtetud süsteemi, mis puudutavad kõrvalmissioone. Äkki selle koha võtta pidi olnud selgem olema, lühem olema, maailm pidi küll suurem olema, esi järgu öeldi, et väiksem selle suurem, et vabandust. Aga ma lihtsalt loodan seda, et ta lihtsalt on streamlinitum. Eks siis ma usun, et ta isegi võib mulle meelida, puhti selle pärast, et seal seda kõrvalist saasta pole niimoodi palju. Või pole seda level cap'i, et ei panda ja kõik see. Aga miks ta on, kuidas ma ütlen, kui maailm on suurem, siis kuidas seda klatterit elada? Et siis on nagu suur maailm ja tühi või? Jah, nagu Death Stranding. Okei. Ei, lihtsalt ma arvan, et seal nagu missioonid viivad siin erinevatesse kohtadesse, aga missioonid pole niimoodi, et see kohtad 30, 40, 50 erineva tüübiga, kes kõik on ühesuguse näaga ja pakuvad, küsivad sinu käest samasuguseid palveid. Ja pärast nüüd räägivad mingit kelbast saevas suust välja sulle ja sa saad 2 experience pointi ja mõtled, et see minu elu nüüd. Et siis kui me mäletad, kui sa said puid alla sellega, et sulle öeldi, et midagi uut on nagu raske teha. Selles suhtes, et Ubisoft võib mõne teise mängu nagu
asju kasutada. No mitte enda maja sisest, vaid nagu mõne teise mängutootja nagu mehaanikat kasutada selleks, et teha enda tänaseks päevaks juba standardiseeritud mängumootoriga midagi nagu uuemat. No peavad enda jaoks midagi uut tegema. Et no, maailma mõttes on väga raske midagi uut teha, aga võtta lihtsalt üle mingi mehaanika, mis on juba mujal kasutusega, sinna pole varem kasutanud ja vits tee seda ümber enda näolseks ja see kohe muudab gameplay ära. Hyperscape. Ja see on see Ubisofti Battle Royale, Battle Royale first person shooter, mingi hero shooter jälle. Mingi värke. Ah, jah, see. See on mingi alfas kuskil? Mingi beta või PC peal, jah. PC peal on see praegu... Tasuta mingi beta? Ei, suletud minu vast. Aga nad teevad nagu see Valoranti teemal, et kogu aeg saad kuskilt võtmid. Okei. Okay. Ma kodas kohe huvi ära, et kuskil oli kirjas, et ma pean mingi streami vaatama kuskil, et mängu see ei saanud. Ei. Aga see eksisteerib. Nad on katsetanud midagi uut enda jaoks. No selle mõttes... Mille lubi saad tegi viimati first person shooteri, mis on online'is? Rainbow Siege. Six Siege. Ah, viis aastat tagasi. Mm-hmm. Eks siis viimane aeg? Mhm. Ja Siege on väga hea mäng. No, nüüd, jätkuvalt väga hea mäng. Pole seda ta tuli, nägi mängida. Ja tegi hästi. Kõige alguses tuli, nägi, tegi hästi. Puudulik ja tühi ja katkine, aga nad jäid selle juurde kindlaks ja tegid ta terveks ja korda ja... Ravisid ta terveks. Jah. Aga jah, kahjuks ma olin väga pettunud Valhallas. See on karm hinnang. Kommentaarium on all. Kes tahab Allani ka sel teemal suhelda. Ja isegi kui keegi jätab, ma ütlen aust, ma ei viitsi järgmine saates kommenteerida. Selles suhtes, et kui sa nagu reaalselt hakkad mulle mingit fucking hate'i sellega nagu bilduma, et sa ei saa aru, et see on nagu täpselt see sama fucking mäng, siis nagu anna andeks. Mine vaata peeglisse päriselt ka. Rääkides Assassin's Creedist, siis Horizon Zero Dawn jõuab PC peale. Ja augustis. Jah. Ja kas seda mitte edasi lükatud? Ei, see oli teine asi, mis seda lükati. Horizon Zero Dawn jõuab 7. augustil Steam ja Epic Game Store. Jah, see on tuus. Vaatsin screenshot ja see nägi nii fucking kompu välja. Jah, ma selle screenshoti vaatmise peale selle pre-order tegin. See on nagu selles suhtes, et PS4-al ta näeb juba fantastiline välja, aga nagu PC peal ma olin siuke, et palun võtke mu raha. Jah, noh, siin nagu lihtsalt mängib rolli juba see, et ta on vanem mäng. Nüüd tuleb arvutil. Descendingu puhul, noh, see vahe võibolla pole nii suurt tänu selle, et ta tuleb vahe välja. Aga nüüd ma saan, jah, lõpuks siis esimest kohdata lõpuni teha. Mis on äge. Mm-hmm. Kuna me juba kuupäevadest rääkisime, siis Xbox Series X-i first party mänge näeme 23. juulil. Jaa. Ja enne seda toimub veel Ubisoft Forward, mis on 12. juulil. Kõik selle ülekande jooksul nii-öelda on võimalik tasutada unastada Uplayst Watch Dogs 2. Siis mis lisaks Assassin's Creed Valhalla gameplayle, mida me juba nägime lekke tõttu, võib kohata seal ülekandel veel ka, miks mitte, Far Cry 6, millest me oleme rääkinud, ja siis kus oli see Breaking Badi näitleja, võib olla seal Espinosa? Ei. Uus kurjum. Mm-hmm. See lahe näitleja, kedas. Ja kes mängis Kassi? Jah, ta oli Mandalorianis ka. Aga see on ka kõik, mis me teame Far Cry 6 kohta. Jah. Ja siis Ubisoft Warrior on Watch Dogs Legion ja Hyperscape ka. Lisaks no, Legionit ma isegi juba lekkinud kõik. Ja, tundub tuus. Ja mingi pilt oli. Ja, no isegi paar pilti. Imgore sai päris palju neid. Ma nägin ainult ütlema, ei vaadanud, aga ringi. Tea, nägi välja nagu Watch Dogs 2, aga ilusam. Jah, ma ei oska selle kohta midagi öelda, et teine osa üldse mängimata, et see, et on teist osa praegu ära on kummaline, seda vahepeal jagati nii tasuta ära ja mingi dollari või euro eest ja see peast juba kõigil olema selle mõttes. No kõik arvasid, et GTA 5, mida on müütud persedeis miljoneid, on ka kõigil olemas, aga Epic Games aga teed tasuta ja siis kõigil oligi olemas, lihtsalt uuesti lihtsalt. No, sest lõpuks on eesmärk, et sa omaksid sama mängu erinevate platformid. Et noh,
ikka koogis ostma selle endale või siis saama sealt. Kõikide platvormide peal. Ja siis piraatime ka igaks juks, see on ka veel eraldi versioon. Absoluutselt, muidugi. Sest osadele on ju vaata eksklusiivsed sisused. Hallid tulud ostma ja piraatima. Ja krakitud ja krakimate versioon. Krakiga versioon. Aga ja vastuseks leegun pidi tegelikult tulema ju nüüd suvel esialgu. Ta pidi jaha, aga ma arvan, et ta tuleb järgselt. Ei, ta pidi algselt isegi kevadel tulema ei või? Kevadel. Ah, juba kevadel. Jah, ta lükati. No, tavaliselt on märts või aprill on see Ubisoftil mingi suurema mängu välja tulek. Ja ta lükati edasi umbes samal ajal, kui see Breakpointi fiasko oli ja numbrid langesid ja kõik see. Said aru, et äkki peaks vaeva nägema. Äkki ei toimi see numbrid ei valeta. Mudelimäng nii-öelda. Jah, Shakira ütles, et puusad ei valeta. No puusad ka ei valeta. Shakira. Kui me oleme juba kuupäevade lainel, siis Mafia Definitive Edition, mis pidi ilmuma augusti kuu lõpus 28. Viisse kuupäev, lükati ka edasi. Uueks ilmumis kuupäevaks saab 25. September. Aga 22. juulil, ehk siis päev enne Xboxi seda üritust, näidatakse gameplay trailerit. Mafial siis. Ah, okei. Okay. See ei ole tegelikult üldse hulle edasi lükkamine üks kuu ainult. No vaadates, mis ema nad kogu keerasid selle Mafia 2 PC versiooniga, siis... Mafia 2 Definitive Edition PC-l oli palju okei ilmselt kui konsoolidel. Jaa, aga ikkagi olid probleemid. No, jah. Et selles mõttes... Mis see oli see mingi Hangar 8? Hangar Contest on selle studio nimi, kes tegi Mafia 3 ja kes vastutab kõikide nende Definitive Editionitest. Veits nagu tekib hirm, et äkki nad nagu rikuvad selle esimese osa ära. No nagu näha, siis inimeste reaktsioonidest täiesti piisab, see on ajalugu on näidanud. Et siin vahepeal oli pidi tulema ju see... Crysis Remasteredi ilmumine lükkus ju kuu aega edasi, sellepärast, et trailer lekkis, siis trailer oli ja nagu kõik inimestel, et juu, see ei näe üldse hea välja. Ja nüüd siis reaktsioon Mafia 2 Definitive Editioni peale, siis vaatab mängi 13, et äkki näeme rohkem vahepeal lükkame edasi. Äkki igaks juuks, igaks juuks. Teeks mängu vangiselt. See mõttes, et nagu fuck me, right? Nagu fuck me. Kus juures ma vaatsin Crysis screenshot Switchi poes ja need tundub, et see tuleb Switchile päris hea graafikaga. Jah. Deadly Premonitionile. Ja loodatavasti jookseb paremini kui see mäng. No äkki 30 kaadrit venitab ikka välja. Jah, loodame, jah. See võiks ju tore olla. Jah. Mitte, et ma hakkaks seda mängima ka ikkagi. Crysis 1 on mäng, mida ma ei ole mitte kunagi mänginud. Sama. Ma ei ole ka, sest kogu aeg, kus ta välja tuli pand, ühti asja, mille peal seda mängida. Mulle klassivend kus juures isegi kraapis selle raha kokku ja sai seda mängida. Aga siis ma ei nii kadedema peale, siis ma ei näinud seda. Vaita maja panema. Ei pand. Issel on Ragnar. Polnud vaja panna, sest Crysis arvuti pani või põlema. Literali tüüp sai vist... Äkki seda 8800 GTS, mis oli see kaart, mis mängis seda? GTS? Või GT või mis iganes ta oli. Ühesõnaga 8800 GTS. Mis olla küll, mul oli kunagi 8600 GTS. Jah, ühesõnaga tal pidas see kaart vastu täpselt kuu aega. Vau, Ja siis see viis garantiisse, siis pidas 2 kuud vastu, läks jälle garantiisse ja siis lõpuks ta sai raha lihtsalt tagasi. Siis need kaardid lihtsalt kärsasid läbi. See on hea mälestus. Nüüd on lõpuks võimalus. Mis aastal ta välja tuli? 2008? Võis olla? 7? Või 7? Jeesus Kristus. Või 6? Okei, üle 10 aasta hiljem saan lõpuks mängida Crysis nii nagu ta pidi esialgu olema. Või nad uuendavad selle niimoodi ära, et ükski minu... praegu arvuti ei vea seda välja, see on jälle nagu... Mis ta nüüd mulle leidest release? 2007? Jeesus, kui vana mäng see on. Ja siia maani on näiteks Crysis 3 päris hea arvuti benchmark, mis ilmus aastal 2013. Ei, kolmab ju tegelikult, mis ei proovisin korra. Väga ilus välja ikka. Jaa, aga see on, lihtsalt see on nagu päris huvitav, et sul on nagu juba 7 aastat vana mäng ja jätkuvalt on ta tänapäeva standarditele vastav. Mõttes ilmus selle aastal, kui domineeris vibu. Jah. Tomb Raider, jah. Igas mängus oli vibu. Far Cry, jah. Ja siia maani on igas mängus vibu. Jah. Aga ei, selles mõttes, jah, mul oli mõte, aga läks meelest. Nii.
liigume edasi. Ragnar äkki räägib sellest, kuidas erinevad kompaniid mõtlevad, et ostaks Warner Brothersi mängustuudio ära. Õigus, see oli see uudis. Sõnaga, me rääkisime eelmise saate sellest, kuidas vanevadlas tahab maha müüa kogu oma mängu divisioni. Ei, see oli AT&T, kes omab seda divisioni. No, igates, mõtlen sama, tema firma tahab loobuda maha müüa siis selle. Ja me ei teanud, kes need osjad on ja nüüd tundub, et Microsoft kuulutada põhjal tahab siis omandada Warner Bros. Interactive, kuhu kuulavad ka siis kõik Rocksteady ja siis kes iganes selle vahepeal osad tegid Batmani mängud. Teoreetiselt oma korda tähendab, Batmani litsents kuulub DC-le. Seda küll. Ja, aga kui mängulitsents kuulub... Litsents müüdud mängustuudiale. Kui see muidugi vahepeal kehtetuks ei muutu, siis jah, see kaob ära. Aga ma usun, et see müüaks edasi lihtsalt. Ja see tähendab seda, et Microsoft saab teha, ma ei tea, mingi kaklus mängu, kus on, ma ei tea, Killer Instinct versus Batman või midagi laadset. Oota, Injusticeid olid Warner Brothers ja tulnud siis Mortal Kombat, eks? Mis veel? Gribblenauts. Mis asi? Scribblenauts. Fuck is this. See on see, kus sa saad sõnu moodustada ja siis asja luua maailma. Okei. Okay. See kunagi oli DS-i peal populaarne. Okei. Okay. Aga ei, see on minust põnev uudis selle kohdalt. Sõrmust isand ka ju. Sõrmust isand, jah. Vaja, no, Fiiri seeria oli seal, äkki elustatakse ära näiteks. Sefiiri. Sefiiri. Jah, Middle Earth. See on sõrmust isand. Äkki need tulevad tagasi. Päris julge lükke oleks see Microsofti poolt, kui ta nii suure nii-öelda kaubamärgi ära vastab. See oleks päris huvitav, jah? Sest sinna ju kuulub Avalanche, Monolith, NetherRealm Studios, Portkey Games, Rocksteady, TT Games, siis VB Games Boston, Montreal, New York, San Diego, San Francisco. Kada lammis on TT Games? Aga see tegelikult ju... Väga naljakus. Aga tegelikult... tegelikult ju tähendab ka seda, et see, kui müük toimub, kui selline, siis võib juhtuda sama, mis tegin nagu IO Interactive, et ostab ennast vabaks ema firmast. Sest nad ei taha, et nad lähevad Microsofti jälle, eks siis nad hakkavad self-publishima mänge. Kuigi ega praegu ka IO Interactive ju ei ole otseselt self-publishing. Hitman 24 oli deal ju... Warneriga. Jah, täpselt. Et tulevikus siis Microsoftiga, aga nad ei olnud enam omaduses. Ja. Eks siis nad võivad äkki Avalanche'ist lahti saada. Rocksteady jääb ilmselt nende alla, ma usun. Aga Avalanche on päris suur praegu tegelikult. Nad tegid ju lisastuudio, uue nimetuse, uue brändimine, rebranding praegu käib. Et ma usun, et seal see irdumine võib toimuda küll, kui see lõpuks müügiks läheb. Et see on tundnud nagu loomulik samm. Samas Microsoft peaks ilmselt väga räige pappi välja käima selleks, et kogu see kaubamark ära vastu. Ei, seda kindlasti. Ise asi, kas... No, ei, mingi 3,50 äkki või? 3,50. Teeme sõit. 3,50 miljonit? Ei, lihtsalt 3,4. Ei noh, ma usun, et kui oleks olnud meil siin E3-ed ja siis oleks tulnud Microsoft laval, et mingi... Meil on mingi üks uus studio mingi ja see on VB Interactive, kus on mingi 10 uut studiot. Tavai. Meil on üks uus studio, kus on tegelikult 10. Jah, okei, meil on label, uus label. Ja mille all on erinevad stuudiot. Aga ei, see vähemalt tähendab seda, et nagu mingi areng on toimumus ja tulevik on tulemas nendele mängudele, mis sinna alla kuuluvad vähemalt. Et mingi liikumine hakkab toimuma, mis on nüüd hea. No Microsofti vaatest oleks see nagu hea lükke, sellepärast, et jätkuvalt see Microsofti konsool vajab mänge, nagu eksklusiivmänge. Vajab Batmani mänge. Ja, siuksed asja nad vähemalt lükkavad eksklusiivi. Aga mida ma ei maininud... Pigem mingid originaalsed, sellepärast viimati, kui nad üritsid vaata seda Tomb Raideriga teha, vaata. Mingi noh, isegi aastane ju hamustas päris korralikult persest nii-öelda mainele kasu. Okei. Okay. Mis on nimalt? Ma ühte asja, mida maininud, on see, et uudis, kes läbi ka, et Microsoft pole ainuke, kes huvi tunneb. Ja see on EA ja Activision. EA ja Take-Two ka. Jah. All the big players. No Activisionil ilmselt on rohkem pappi kui Microsoftil. Samas kui see on nagu kuulujutt, mis põhineb mingi reportil, mis põhineb mis allikatel, siis kes iganes selle uudise kirjutas, tal ei olnud väga raske nagu välja mõelda stuudioid, kes tunnevad huvi nende osmise vastu. Take Two või? Milline üllatus on? Suur ettevõte tahab omadada stuudiot endale. Aga need tunduvad võimalikud kandidaadid olevat.
Nii. Mul ei ole. Sa võtad cringe ülemineku peale? Ei, mul ei ole ühtegi cringe üleminekut praegu. Kas on nagu veel cringe imat äkki on? Klub peale. Et kui cringe ei saa, siis äkki saab nagu ekstra cringe. Ei, see ei tööta niimoodi. See, rääkides... see ei lähe kolmandalt käigult otsa üle viiendale. Yeah. No, saab ikka minna. No, aga see peab tulema loomulikult. See peab olema nagu keele otsas juba. Et see ei tohi olla niimoodi, et mõtled viis meetri. Mm-hmm. Käigu kang peab olema keele otsas. Okei. Okay. Mul ei tule praegu mingit üle. Inimesed on jätkuvalt kohutavad. On. No surprise teile. Mm-hmm. Väga kohutavad. Ja mis sa tegid? The Last of Us 2 on videomäng, mis paljudele meele järgi ei ole. Mm-hmm. Milline üllatus. Yeah, mis aga... ajab, saaks isegi öelda, et see mäng on väga vägivaldne, aga mängurid on veel vägivaldsemad. Yeah. Klassikaline case, et kui mängurile miski ei meeldi, siis sa lähed inimesi ähvardama. Siin kohal siis mänguarendajad ja ka häälnäitlejad. Ja eriti just häälnäitlejate puhul süüdistad neid tegudes, mille viisid korda nende karakterid videomängus. Mm-hmm. Yeah. See on umbes sama, kui sa vaatad Dark Knight Rises ära ja siis lähed Tom Hardy Twitterisse ja ütled, et põle põrgus sa kordi väärida, sest sa multsid Batmani selja. Ja. Aga ta sai sama debiilne. Sai terveks tu. Sai terveks küll, aga mm-hmm. see sündmus toimus. Mm-hmm. Aga jah, praegu siis Laura Bailey on näiteks rünnaku all lihtsalt ja siin mitte isegi tema enam, tema pere on ka juba seal. Ja täpselt, et kõik mis seostub Laura Baileyga, et tema perekond ja et see on nagu juba ähvardat tema last tappa, et see on natukene üle võli. Ja need sõnumid lihtsalt, mis seal olid kaumas niimoodi, et nagu kõik alates lapse mõrvemisest, maja põlema panemisest, mm-hmm. tema ja tema lasse vägistamisest. Ja Neil Druckmann jagas ka neid, mis talle saadet, need oli kõige hullemad. Seal näidati mingit, sükkust, kuidas on tõelda, ilget sükkust natsi propagandast läbi imbunud omaaegselt nagu fasistlikus Saksamaalt pärit mm-hmm. sellist klassikalist nägemus, milline juut peaks välja nägema. Et nii kaugele mindud, et joonistati juut valmis, et näe ju, et sina, sa kuradi vastik juut põle ahjus, ei tegi pildi temast, et sina selles süüdi, mm-hmm. mis mängus juhtus. Ah? Põhiline on see, et... Võibolla süüdi, aga mängus juhtu midagi halb. Äkki ei investeeriks nii palju videomängudesse. Ja selles suhtes, et kõige nagu debiilsem on see, et häälnäitleja, milles on häälnäitleja süüdi, tema lihtsalt loeb talle ette kirjutatud liine. Milles on tema süüdi? See on tema töö. No, täpselt. Neil Druckmanni töö on täpselt samamoodi mõelda Last of Us 2 lugu välja. Sa võid muidugi inimest ju kritiseerida ja maha teha selle koha pealt, et mulle ei meeldi, mis valikud ta võitis narratiivis ette, mis ta narratiivis tegi. Sellest ma saan aru. Mm-hmm. Aga see väljendusviis ei saa olla see, et ma panen su maja põlema ja ründan su vana. Kõige hullem on see, et inimesed ei saa aru Last of Us 2 loost. No, seda enam, jah. See on kõige hullem selle asja juures ongi see, et inimesed ei saa selle universumi loost aru. Mine vähemalt väga paljud. Väga paljud, jah. No, ta läks jõdagi samamoodi, et Rian Sonsilin saadeti mingi surmaevadusi selle eest, mis ta Lukiga tegi. Nagu. Saage üle, see on film lastele, mis teenib palju raha, nagu, come on. Aga sellega on keerulisem teema, sest see on ajalugu ja kõik on pikki ja kõik see, et aga ja see on absurdne, see on tõesti. Et, no, kirjutage arvustusi või tehke video, kus te arutate sisuliste teemad üle, et miks nad olid vale. See on nii tehtud juba, 100,000 videoid, aga ikkagi. See saab olla kuidagi konstruktiivsem. Ja Druckmann Twitterit ütles ka nagu, et aga tehke seda nii, nagu see oleks nagu mõistlik. Mitte nii, et mida sa saavutad sellega, et sa annad endiselt selle halva maine, mis mänguritel juba on olemas, tegitad seda lihtsalt juurde. Ja selles suhtes ongi see, et ega nagu mängurlus või see ei ole nagu üleüldises maailmapildis ei ole jätkuvalt ju nii-öelda heas kirjas. Ja midagi. Üldse hardcore fännid ei olegi kuskil tegelikult heas kirjas. Ja. Aga see mängurid on rohkem paistavad silma. Ja siis, no sorry, aga see on nagu juba, see on nagu üle võli, ma ei tea, tuubeldades, ma ei tea, isegi rohkem mingi neljakordne üle võli on see. No see võli on juba katki selle koha peal, see läheb ju kulunud. See kõik meenutab neid Gamergate aegu,
kui neid ajakirjanike rünnati täpselt samad asjadega. Mm-hmm. Ma tean, kus sa elad, ma tean, kus sa lähed korteris sisse, kus öösel kõnnid või õhtul kõnnid, et ma helitan sind ja ma tulen tapan su ära. Mm-hmm. Keegi kuskil Twitteris just asja kirjutas, et mäletate Gamergate, et tegelikult see ei kadunud kuhugi ära, lihtsalt see muutus meie jaoks normaalseks. Ja me kaatseme selle nime ära, neid asju nagu rääkides. Niimoodi sellest ei räägi mitte keegi enam. Mm-hmm. Võtame seda osana normaalsust. See ongi kõige hullem tegelikult. Me... Ja sellise ründemist ei tohi ka ju muuta normaalsuseks. Mm-hmm. As on see, et noh, lapsed lihtsalt teevad nalja. Et... Ja muidugi. Kas see, muidu varasemast ajaloost on siuksed nagu, kes siis ähvardavad saavad ikkagi nagu mingi karistuse ka lõpuks, eks? Ei, seda ma ei tea. Kindlasti midagi on olnud, aga pähe. Aga Kivisar näiteks kaevas kohtuses sellist inimest. No, tead... Ja enam ei julgu tema kohta midagi öelda. ei saa, mitte siit öelda. Ma lihtsalt mainisin fakti. Et nagu varsti saad, ma ei tea, olemise eest ka trahvi. Oh, okei. Okay. Sõnaga inimesed ei ole ilusad ja head. Ja, nii nagu väidab, ohtliku lennu avatiitrid. Mhm. ETV seriaal Marko Vatmerega. What the fuck? Kus algustiitrid on inimesed on ilusad põhjasta. Ja head. Okei. Laulab seda inimesed ilusad ja head. Ja, rääkides halbadest inimestest, siis seda uudist ei ole siin kirjas, aga Evo tühistati ära vahepeal. Mis pidi olema niigi olema nagu Evo Online, ehk siis võrgus, aga selgus, et Evo looja, üks loojatest on pännitud, teinud asju ja noh, sexual assault, noh, okay. Tüüpiline kahjuks tänapäeval. Ja siis see, mingid erinevad kompanid ütles, et jah, meie selle nagu enda mänguga ei tule ja siis Evo teised võinud ütles, et see tüüp ei ole enam meiega seotud, aga sellest nagu ei olnud, see enam ei päästud midagi sellepärast, et lihtsalt tühistati lõpuks ära. Ja siis teine asja oli see, et suur osa Smash Brosi mängijatest, professionaalsetest mängijatest on samuti perverdid ja isegi pedofiilid. Kuhu see nagu maailm on jõudnud? Ja. Selles suhtes, et Evo minu mõelest on ju täiesti räige põlev prügikast praeguseks hetkeks. No, kas ta oli juba enne seda siis? Ei no, seal on ju mingid tüüpe on ära pannitud ja mis iganes seal veel on ju toimunud, et sedas. Jumal seda teeb. Et noh. No, Ubisofti ridades siin vahepeal oli ka, puhastus tuli läbi. Et siin päris mitmel kõrgemal kohal tüübidel avasati. See oli mingi ka, eriti veidre case, mingi tüüp oli naist kägistanud. Jah, mitte vägistanud, vaid kägistanud. Käekõrile pannud. Ja siis nagu kõik oli nagu, okei. Okay. That's fine, lähme edasi, liigume edasi. Ja nüüd siis... Et see on okei, okay, et lihtsalt lampi lähed kägistama. Mitte. Et kui see on nagu... See ongi kummaline, et ettevõttel mingi hetkel ajahetkel leiab, et see on kõik, see on okei, that's fine. Ja siis mingil hetkel maailm ütleb, kuule see ei ole okei, et siis ettevõtte vaatab, aga tegelikult jah, see on inimlikult tasandil jumala haige ja rõva, et tegelikult peaks nagu tegutsema selles vallas. Et kui me tahame inimeste seas hästi silma paista, siis laseme ta vist äkki lahti või? Jah, äkki võibolla. Aga jah, praegu seal paar tüüpi on juba eemaldatud erinevate positsioonid, et meie armas... See on kui solvab juba, aga mis ta oli? Gilm? Yves Gilmo. Mis siis varsti on, et meestel tuleb ka liikumine teha, et hoia nokku püksis? Mida fuck? Sest ta muidu on... Okay. Kui neid seksuaal assault on nii palju... Ai, selles mõttes, kui võtta nagu asi nagu teise mündi poolt, siis jah? Jah. Et ei, nagu normaalsed mehed peaks siis nagu siukse liikumise tegema, et, nagu, et tüübid, et ei ole okei enda vändaga igal pool lefitada ja seda igale poole luba küsimata pista. See on ilmselge, seda teevad, kui siuksed asjad tulevad välja kogu aeg. No, andke andeks, aga nagu viimasel ajal on neid süüdistusi nagu liikagi palju, mitte ainult mängumaailmas tunda, et see nagu tekitab küsimus, et kas me peaks järsku tegema mingi siukse liikumise, et nagu ei ole okei käia igale poole pista.
ülemaailmne kastreerimine . see peaks nagu ilmselge olema või nagu see ei tohiks isegi küsimus olla , sa ei tohiks endalt küsida , et kas see on okei okay, , sa peaksid teadma , et see ei ole okei okay. mm-hmm. et kas nagu kodus vanemad sulle ei rääkinud , et ei ole okei okay. luba küsimata . tõenäoliselt ei . Jah , ühesõnaga liigume edasi , enne veel , kui joone alla tõmbame , siis Ninja on üks tüüp . Who that ? Tyler Blevins mm. , üks maailma tuntumaid striimereid . võib-olla on teada , kuhu ta edasi liigub , Mikser pandi kinni , Facebook Gamingusse pidid nagu , või noh , Facebook Gaming võttis nii-öelda ohjad üle , aga Ninja ja Shroud , nende lepingud maksti kinni , sest nemad vist , nad ei, nagu vist väga ei taha sinna minna , saan aru . ja siis hiljuti pandi tähele , et Ninja tegi Youtube'is mingit teist striimi , aga kuna see oli avalik , siis sellest tehti pilti ja tõmmati järeldused , et tõenäoliselt liigub ta sinna . mis oleks ka loogiline , et ta Twitchi tagasi ei lähe , sest sest ta oli lahkudes kuidagi väga kriitiline selle vastu . jah . aga ta jah , siin 23 minutit tagasi pani mingi Youtube'i video üles endal . aga panime . Ninja Live on Youtube . oota , kas doktor Disrespect Youtube'is ei saaks striimida ? ah ? Doktor Disrespect Youtube'is ei saaks striimida ? Mitte keegi pole sellest rääkinud , see on nagu no. sellest on mingi paar nädalat umbes või ? mingi üle kahe nädala vist . jumala , lihtsalt täiega nagu paar päeva oli nagu teema ja siis yeah. siis tuli nagu haudvaikus . see on ikka väga müstiline asi . aga sealt nagu räägiti selle kohta , et see ei ole nagu see , et ta on ainult nagu , et tema karjäär Twitchis on läbi , et nagu see on nagu siuke nagu konkreetne hashtag Doctor Disrespect is over party okay. . et nagu , et see peavad olema mingi väga siuke tõsine teema . okei okay. . aga Ninjal on jah , mingi Youtube kanal , kus saad Doktor Lupo , Tim the Tatman ja Courage . Nendega koos hakkavad tegema striime hmm? . kanali nimi on . siuke oligi . kanali nimi . ongi lihtsalt Ninja ja uus logo ja kõik siuksed asjad , et noh , tundub , et ta siis vaikselt nüüd läkski tagasi Youtube'i . No Youtube'il kanal oli tal enne ka , aga . aga võib-olla see on siis niimoodi , et ta ei lähe sinna kuskile mujale , et jääbki pärast Mikseri langemist siis Youtube'i striimi , eks . miks ei võiks Google talle lükata paar milli jälle eksklusiivsusest . raha on ju tore selles mõttes , et . Google'ile meeldib ka asju omada . eriti Ninjat . jah . Hells yes . jah . Need olid uudised . entusiastlik praegu . no siuke no . kuidagi masendus tekib peale , kui sa neid uudiseid vaatad . jah , vahel ikka tekib selline tunne , et nagu kuhu me jõudnud oleme ja . jah , alustasime minu kassi surmast ja lõpetasime seksuaalse vägivallaga . ei , me lõpetasime Ninjaga . okei , ma mõtlesin , et saade üleüldiselt on väga masendav . aa , okei , no selle vahepeal oli ju helgeid momente ka . jah , oli küll , jah . see , kuidas Allan näiteks Assassin's Creed'i materdas . jaa , see oli tõesti ilus . see oli positiivne moment . kas see on see , et teil on alati lõbus , kui Allan rants about Ubisoft või ? jaa , see on päris hea . äkki peaks eraldi saate tegema mm. ? sest see lõbu on alati nagu kahepoolne , et sa kõigepealt rändid ja siis tuleb kriitiku vastus mm. . Okay, enam jah , mitte . kriitik oli ammu jah kirjutanud meile . kriitik , mis toimub , kirjuta meile . ta ilmselt kirjutab . aga ma tean, kes võib-olla vastab sellele . Egert Parts . jaa . jah . siis . Egert pole ka kirjutanud ammu meile . ei ole . kirjutage meile , mis toimub , kus te olete ? aga kirjutage ilusti midagi , sest ma ei viitsi teiega Ubisoftiga alal jaurata . Te võite anda saate kohta üleüldist tagasisidet , sellepärast et nagu olete tähele pannud , siis me oleme viimasel ajal liikunud rohkem nagu video . okei , rohkem nagu video poolele üle . Kas te tahate SoundCloudi ? Noh , jah , üldse , et kas , kui oluline SoundCloud on meie jaoks platvormina aastal 2020 ja kes vaatab videos ja kes kuulab nagu puhtalt audioversioonis ja kus te kuulate ja kas te vaatate ja mida peaks nagu lisama videoversioonile ja kas peaks üldse lisama muidugi videoversioonile . Ja üks viimastest teemadest tegelikult , mille kohta me oleme mõtteid mõlgutanud , on Patreon .
spetsiifiliselt siis just podcasti puhul. Põhjuseks siis see, et kunagi oli see teema, et noh, et see podcasti video versiooni ilmumine ei selle taha, et kvaliteedi nõudud olid nii kõrged, aga siis ma lihtsalt ühel hetkel hakkasin enda telefoniga filmima need asju ja siis meil kuidagi läks see piir natuke lõdvemaks, yeah. aga nüüd on nagu tekkinud selline tunne, et kuna me nagu iganädalaselt neid videoid teeme, siis et äkki oleks aeg investeerida siiski tehnikasse, mis võimaldaks iganädalaselt parema kvaliteediga videoid teha. Mis siis nõuaks mingit eelarvet, et te võite nagu kas või nagu sellest Eesti mõtteks viskan õhku küsimus, et kas oleksite nõus panustama igakuiselt meie tegemistesse. Just. Ja siis vaatame edasi sellest. Ma arvan, et siis peab mõtlema, et kui tuleb mingi siuke teema, et videoversiooni on vaja mingid elemente või sooviksite näha mingid elemente, siis peame hakkama ise nagu enda keskis üle vaatama, millal me salvestame, kui olulised meie jaoks on mingit uudiste kiire kajastamine ja nii edasi ja nii edasi. Siuksed mõtted. Jätke tagasi sidet igale poole siia alla kommentaariumisse ja teisele poole alla kommentaariumisse. SoundCloudi, Facebooki, YouTubei, podcast@level1.ee. Discordiga liituge kindlasti. Link on ükskõik millises kirjelduses leitav. Ja saate peaaegu meiega, peaaegu 24-7 meiega suhelda. Seal saate näha seda Oktoberfesti videot, kus üks tüüp pissib põrandale ja siis ettekandja libastab selles. Ja tegelikult on ka see, et sinna vahepeal või vist ilmuvad ka nüüd nii-öelda podcastist välja jäänud mingid klipid. Mingid boonusklippele me pannud sinna paaril korral. See on ka mingi asi, mida võib tulevikus võibolla kohata. Ühesõnaga jätke kommentaare, palun. See ei ole isegi selline, et võiks aga palun jätke. Palun. Jätke. Palun. Manun teid jätke. Palun jätke kommentaari. Selge. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal, siis Ragnarit ei ole. Ragnar läheb puhkama. Jah, kaks nädalat. Aga Ragnar, miks sa puhkuse aasti käi? Mina näiteks olen tulihingeline inimene, käin isegi puhkuse aast praegu. Ma võin teha. Ma olen siit olen ära hiiuma. Ma võin teha, ma lihtsalt ei taha. Üle veebi teha. Siis ainult. Ei. Ma füüsiliselt ei saa olla siin, kui 14 ära lähen. Saad. Sa ei pea minema. Kes see käsib? Mina. Minu vaba hing, kus tahab puhata. Vaba hing. Aga sa saad ju niisama ka puhata. Jaa, hiiumana parem. Seal on rohkem puuke. See ei ole just kõige positiivsem. Aga siis sa pead koguma neid ja saatma sinna, kus iganes neid kollektsioneeriti. Teile siia aadale selle postiga puuke. Ei. Palun ei. See ei ole tra. Järgmisel nädalal ilma Ragnarita. Tšau. Tšau.